mole R-Travel. Isilia mal se lang fala olo ai Samoa ma fai ona whaanga ile talo whavautja mo whaatanga alu a inga. Ele atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau no I telefoni maolo e whaanga ile talo whavautja e whai e le whaatau. E ma whai fui ona tungi e tuaile cash power wha pēle pili o le vai isa o se taimi. Anga iloa ile www.pacific40.com e lafu ai se talo whavautja mo lo a inga I Samoa. Mo nisi whaamtalanga vala umaile o lua tasi o valu tolu tolu, lua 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 tolu, po le info@pacific40.com. Tasi limoi vatulu, amo. Oh no, Samoa, wai la le le vasa. La lele, oe inu ole vasa. Samoa ya mala mala malita ina le sua le palua va male sulle tonga ya manatua autukula ngatala voine ya so semana ufa ali ali malu ya tile fa Samoa wana ole nanu fa amole mole so te fi lo malu. Ufa
Silly, silly, low, loto. Wa mawhai o na awina atu le polokalame a le Aoauli ma Fofogamua. Ona o le langolango malosi a le Galaxy Childcare. Vili mai loa le o lua tasi o valutolu, lua fitu, lua iwa fitu. E resitala aila walo. Vivianga mai a wino le rivango le Aouli talanto ele tanto mafutanga ele de Aouli. Ja, ole asunga fua le asu lua o le masina o te sema lua felofa. Ja, o te whaatalo whaatu sa moi lau mai mō malau whaafunga tono maunta, ja, malaua whaapewhoi, ja, to tonu talusia te leo matamata mai tono al whaasata to ia o le asane ia o to inai Amerika Samoa, inai Hawaii, ja, inai Amerika, ia o Alaska, ia o Nebraska, vai ngala o mai lau ngangori ia mako, ia ma lo le whai o le whaiva, ma lo le o le saivi, ia le lofo le tua, o tanto waulia manuia mai le reiva ia sofo. E le ngantailea, o le masina muli muli, o le nei tausanga, talo sia o lo o anto atoa lo malosi, o le na foi e to tono lau tanga lau anto tupe, ia po o le mea foi wapa u lau anto tupe. Ia e le a faina, le a tupe pe no tupe, pa ua le mea ta ua a fai o le maua le olavi ia le tua. Ia ilona lofa malona anga le lei. A fai ona ia fea ia le tau a inga, e le malanga le malimu le oti, o nisi fo i o ngase ngase o le tino, pa i antulo na au wha mawhanawhana, pa i antulo na au wha malolo, wha fo i sia le malosi, ia wa o lewa tātou sao, liuni ma tātou tā pena fo i, ia e wha awhi loa i le pepe ole ke risi masi, i le aso luas fulma le lima, o le ni fo i masina te sema. Io e pe ia wa ngafi le masingo yang wat, ia e whaaftai o leo te mai tawat. O le nao loo manuia le to te leo le tātou tiro. Ia tālu si fo ina e lava atu i le sauri ngā lotu i le aso na rafi. Fo e lele se i kau whake a kwa ingi si vaenga. Mai le ngā vai aso ma le ngā masinga. Ia e koe whaapuku fo i le kā kou whaapukunga i le ngei masinga. E whaapuku a ko fo inga i mea ia o le mele maanga i enu mele o le whaiam whaake a se si vai i e kau mai fo i lele la ua venga o le mea ngā o le whaapuku e pe o le karangoa mai a siau kua o ia ngafi wano le maulawa noa a wai antu i sauni ngā lo tuan nafi umalo o wano lola ia whai meila ai ka la fu fo i le ia o le ki se i whai ki o le kai au ia o la lau ke, wa ia fwere, e pi e kau fōringa mai e kau maa uru ka heo leo sa. Ea, o wala wakwala e malau wha kau fwere, koe a kofu kongon mako whai. E wala au mai lo malau kua ot, wala ka mō pop, yo. E wala au mora ka maro, hei, weo, e reo hero ungo, ka uwhale li meringo, wha sa moa meringo, e ka uma mai ngo makai, ka ume maro ingo mom. O je uso ya pop, ia po lo kua o ile so fo ya pop. Ia e sia le malu pop le man ki fo adu si va pe o le malu re ye o ne ya. O la ka mo pop. E ya fo. E afa maudi. Ia e afa maudi ko afa palangi la kom. Ia o la ki adu ko mo di ma fala o ma me fa ir ki ang fia. Afa malu mar ka mal. Wala au me. No maudi pop. E karangoa mai kongorang whamalama hoide. A lewa i meo lea kumu o rima i mea ngoro kuma o e whairiki o kaya. Ia, sa e la le mako fia fu i sa whai o le whale le whai ngoro vai asu. Ia, o nisi whai o malo o toi tu uai ala mafutanga i nei New Zealand anga i antu i Samoa. E mo ke i ala, o pa fo i pi kau fui le kau malo losi fo i anga pepa i a uliski. O ke i ala e uwhanongo mai pa, ioe, wa makanga pesia, kura whai pesia foile, polista porque, la fia file o las falili, ia o las falili, ia pi kau relax, lai kiki e kako, ia, o whakula ia pa, whawhakai kit, wau ke ia na e, nau ke ngofo i kua whakaria umalo, ia, ai lakula koa ia lo o whiwhamai, vai lo mori de fak langa mori mai o le mori nga mai apa maro ki ronga ngor mori ton
kasiara maki po ai foi ua oi le mori ala kwa mopa o le laki ele se mori nga wa kuma wari ia o poe mas ko ingo le as ile as ko nga wa o kangi o kele i lo po le me fe wa i kai ko rua ai ko fofo ila u marka avat yo e kusa kasi le unga la fa moi ai kele lo po le me wa ku kai ko kasi e foi le ke ngofo mo ma fa i mole sangwa le mu o nga yo kama yo poe ia ma sio kama fo ia Solomon Ales o le ko va pe po le ale mele ku mo ma ko awan ma no vai nga ko son e pe yo anga kama vo ia gangster vo ia me o le ngofo ko ngor ka vale fa la me le rima va pe ala ko ulu mari kimu la sko o nga po lokai le ona wanu kongo o lai fa ia o fe karu me aku pakasi e William fa wauchi uma ko fa uma kula kala la wari ingang polo kai la wa ya o fa kulo el mako fuchon ma ia sa o moni ba ko fo i mera nga o la makikala ngoa ma po awa o le ki manga ku ila no me ku lo ina ia sa ulo manga suara ko mo po mai you know my bro fa ia si fai Samoa ya nga suar ka malo mamai you know my son Aku pop yeah o fembo e lo sa mai you know my son and his girlfriend Aku yoi nga ka ngo fa ka nga ngo fu ko ngolo fa o fembo oi ama o wo kuria kusa ngo fu mfai ka kuringa ele ila pa pi fa folonga kari i malanki masalo pe wa akos fa alima sfu yo ya wak ya wa koroni ya wa if fia na wo ya la la kinga my brother yo lambre ya va caro fai vai la di pop lena va kuris pe fala wa le fai la ki orngi ka la ngaru ke fia lu kom ai ko follow me ko marisi me mangkuala ore kana ko me ya fa malam mo no fa ala ku man ma ko fa ya sauro marka malo e kongia ku fo i kongia ku langa ku fia soli aire me fa vinga sap o va awo e pe ya manga o e pa porque la kuela un lago ku lau ma luor kai ya sauro marka malo i fa sau you know my brother le hambre ai umangi fa merkal hala ko mo po e ke lo la ko ruang fa ia my washing machine fa ko lan mo ku fa my washing machine is broken ku sai maka mai o le mori sa wai le la no ko ringo la kari i maranki ai fa ai ui fo ma ka nga ma ba ua ma le perang masingi kara bra yo o fa ko lo ya pop so le ka lo fa e se uso o la me nga o fa la masingi o kai ka mo si sa masingi you know my bro o fa pe o ile le ie o le a ko so la ko i fa fo ma ko la unga ile sarngi alua ya it's the girl it's the comment the puta yo o fa nga la ile ai kick them sol ka lo fa ia o le me nga o fa o le lima la pap le nga vale fa me nga teko yer ka nga ka yesola o ka mo kusia ila le wa erkisere sa me ronga nga vale e ka walu foi le longa ko sivi ia o ke alo fala i Jesus i sio kwa o ya pa fama e ke ro walu nga le la ka ia e ka o fi de ma va bele ne de of a fambe ona wa ka man ko foi ka ko ka nga me ya sola e u ile si di ma sa foi de ia ma le na papa foi de ai si lo le sa la papa ngai lo le kalangoa o ile o lo arka It's the same thing. It's the same thing. It's happen in Samoa. Yeah. It's happen for the washing machine. Vai aku rela ko mo pop. Nga fisio ka longer ka Aoauli pop. Merkamaro. You know my bro. Kalangua
o se sa or kara ngoa le siro makua foi le fa no ngolo makua e pi e se ar kara ngoa le wari e kara ngoa mai la me lo makua fa hey vai ko kara ngoa ringi foa nga la ka wo nga le o ke ia o walu la ia fa kia papa e fa so kakalo ngir ka my oh my bro yes I always hang the man up there but bro we keep lo o le fa ku o le lo vai foi la wanga le makua full of love ngi ke wa full of ia va ia wa le dan si wan la ngale ke le nga ia fi awi fi kaya ai lu ko kalo ia o wan do le ko la ku lo ia fa singa i poki fo le wale nga wa lu mole le lo ku kaya ia fa talo fan tu i u tama ia fo mui John ia Antonio le nga ia tu lana appointment ni la so ia wa fo ia ni sio tu la ngol so fo ma no ina yo o ma wanga ilia le mo le sign al makufarsa ala ngara ko fala vela via ku le siu po nga ngafi ku sala ka si de ku le po nga ka walu kongul ma ilia ngafi walu le ko o ngofo mo fa pe sole te mo le lo se por ale me la fa o ke kango ku la wole ko ya o card fo ia le work and income like o kango ko le mere ku o isi di fa sole wa makankan kai pala loa voile loa persone se pop se mako e kauru ilu I keler kai ha po le sa le i vela se me ayola sa ya o kango ku lo va pe tole ya e re ma fenga ngof ale o ke lo fa isi sole o le winga la utala wo fa mtala ina to ile nei tala e mali le jitu ai o le tanto ye le vaita o le sa uniundi o itato mole kerisimasi o le faa fio mai o le pepe fou o kerisimasi e le manga o mia le pepe fou iangi kupe mani mea alofa ai na paule mea na te momia ia makua I faa mamau tanto uloto ma faa ava noa so taimi I loa nganga e a fio ianga umala ia le olkala umala ienga o isi umamamea merkala le siko inga se le menga ka o le ponesi o le ponesi le nga wa foi kupe a sia u po ore mangele la skonga a wa so po ngisi furkas ai pe ia le ongo kasi erang po anyways ya o kikilo ko lo lunga ma ke ki Facebook o kikilo chole ele ai pe mai la kira o ka mo pa yang ku wa kwala ia le ia singkala voi mole po o nga e ola como singkala bla ia fa au fe au le le kai au ia vai le le ka pengar ko nga I le sa ia ke o vai ku choli le ia manga yo la ka mai di sime yo ko fa ya ku vo ia ole me ve la utala ole awala na fa ia le fa ia na so so ni le so ya pa na mauale le afu le masini tala vala o 112 yesi ai le mase me o fale tono le masini tala vala au kire fi ka o ko foi le kaunga o mauai le masini tala vala ya o ke wa kula o la ke ida ai o le urungari e mai o I sai tu ton wa le vana malanga mai ni New Zealand a wa selu mana imanu ia o le la fana o la o ke kala ngor ka nga kai lu ngor mele o le maki alo ke va pe wi po ai sau la kikinga sau I fa fai mai soli o ke nei loa o le wo fa ka wo kinga ma como sin cara bla au fa ari mai o ke nei loa le fa ka wo ma si kinga ma como sin cara bla fok o ina nga makarango mai e re o si ko fingera kikire ku sa le fa u polo maku idang fa da kusi faida kusine ya ana ke ivar vale mai ia kama lo mo o vai kuma ia lele ole ku lo nga ia ka como singar vla ai va mat di ai mo se me fa ku fak soli vai pe mo idang ko lo le ku o le ro ai mo se me ke pori vai me ma como singi
kala bala fo wale fa so le fa singo mai pe umal masingi lenga waya la ka mo Wayne Laus la kele miki o fa pe fai o la wari nga waya nga le masingi le si nga le o le fishan pa kalo fai si lungo inga le au dia la mas ela ko masingi Christmas Antala fa tu so ya mo le pola Wayne Laus musko inga kele miki ma lo ka fa ya o fa ko lo la ia ka male va e ki lo le me wa ngo so va ko le masingi kana bla ave merkal ka malo li o fa va io fa mkala lo e markala la ka mopa o fa ole ala u kapuing ave merkala ale la ki kile masanu nga lu su mo ku ka usang o ka mo ari io vai o le musalim o fa ia o fa mai o krisiang fa ku ia sometimes ari masalo ka musalim mi vo irisikan o fa ku rai vai ya nga sa skapale fa me kia o lo le ngal musin kala fla so ya e fa ya ku sio kinga fa ka kele mo langa so o le la aver ko mo singi le nga ka ku el ko fa ile fia ka usanga mo le fia masing le la ave o so ngi la nga os ka mo pa ave merkana la ko va a yeche me fa le ko nga we lo ma ko ku akusi ko e sawi ya o nga fa ye lo ska ko ka o le finga no kongo nga o le inga kapo ai ya a merkala ka malo io e ngo fa e ngo a o ke nuwa kas a wa nga fa pe ngai e ke kapo ai se kanga yang o fa ku le ko se o la me ngai fa ya o le talana mo tato ile nei vai ngole a uri ka kala ko ka ko mafukanga mai le fa pe o ni tampinanga o ni melof e le o ni fainga ke kusi mai le o ngi fainga mangi fainga ye no fo le oi no fo tatu e le ngata fa mantongo fie fa folo mota mo la fa mantongo fie lo sa po lo taver ia pico siria ona fa ma o tatu loto mo tatu nganga mo tatu ma fa ia se I fa fio me le pepe o ke visimas e ala ngakala ia mario la wa uma se yo lo le Black Friday
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Le divai ko le Aoauli le whenga o le turu mawai ainga ma whenga malo longa mai ngā wenga tutu ma whaiva lo filima e la ngatofa I leo le whantu ainga tausi malo I le o lo sai malo fo I le wha malo si whiwhiranganga ua wawea fio mai Santa Claus I le nei fo I tausanga wāre ia ni a tātou mea lofa ai le I wha a fio tu le masano po le North Pole po le South Pole le tau a fio tu Santa Claus talo vantu I lau whianga leo pepe au le tau toma lau danga tichi sao malo le on sai malo fo le tau anta I solo wa kirisi masika ko leo pepe wa vele lo tau sanga Fofogamua fa felo ia tu I lau fitelenga o lo tula I mai fo le nei taimi le uli fa talo fa tu pa anga le tatu pokalami ia ua tatu tau no mai le masina mulmuli nei tau sanga ia fa ftaile lo fo le tu tatu fo longa ia e ui le tele me tupu nei tau sanga ia tele voi me fe ngai ma inga me se nei fana ia ale la wo tatu tau no mai manu ia o me silina fa fo be ngai le tu Yo ia tu sa o ta madantu le tulanga le pepe yo ia le nganta I le pisi I le ngalwenga o le pisi le ekalesia o le pisi le ainga ia male au vaenga ia o mai fa pisi ka ika foi le kungeva le po ia fingata ia na foi e la na episode tele la lo fongia oi e me na la ina o tele na tu nga ya tu lo mo to mo lo lawa ya o no le lo fongia oi ya ai ma lo alon sai wa tatu o mai tau sanga I le fai ungo ngalwenga ya masalo tatu ofisa ya pole solusu fa ya leo la fa pe on tapu ni tatu ofisa fa tatu telefon Barcelona lo fe January ya ai moi la tau lava mana miel so soni tu langa ya tatu sim cards a mi se la tolo malanga Samoa ya ai anga I tatu ofisa ya fa ya no mo wai ma tu tem fanga wenga ai mana ya foi lo so tai sa o mele tatu numero o lo tasi limono tolu fa o lo tasi limono tolu fa ya no fai lo fai tu so soni mo oi a tele malanga Samoa fa sino tu fanga le plan o fanga le top up ya masa I tu e tangata nei ni ia leo malanga Samoa e tapa patula o telefoni ya mama welo la tu wa no o tono tatu promotional Christmas leo la fai tatu se I la so su valu te sema lo no vinga la fai me Samoa tatu se ia Fofogamua mina la mo ti Samoa ya ai la tam fai pesta ya ma wang ti tu fatasi o mata tu entries la tu na la foto up tai luas futa la New Zealand pesiliatu ya pe fa nga foi le click X la foi se leni anga I numero ti sali Samoa po isa tu no Pacifica ya yang va mala tatu se tele Christmas fai longa mo o la holiday package e to wa feta la New Zealand on valley o le fai longa lua ya o tatu Samsung S24 Ultra ya ma le tatu wa feta la New Zealand o fai longa tolu na e ai foi le se ya Australia e tu sa le fo ya fai longa o la fatinoina ya faya mata tu se ia la solufu valu o te sema ya te ule mosa me alo fa mai senta ya le mo watulo me alo falta tu titisa ya pa fa piana la fusa to pa pe fa nga click ex la fuelo sele
Malo va tai pepe ia o le fu tatu o melvi tau finga mea lofa. Ia ai le mawhaiona ngā waa ia le tatu o tunu o fuilil. Ia pe awhi ia le whi le top up. A ia ua fui ni ilano I fulu lusu tala ia le top up. O le sa o le a le pep. Tau ana luas futala New Zealand ngai lunga. A whai e te anga I tatu dairies o supermarket I po pampensini. E te wsilia I top up a digisau. A tau lona top up whai e whatau mele lua se fulu po tolu se fulu po lima se fulu. Ua tatu top up na nai maua I tatu whaloloa. Whapela fui lai au se talia. Ai anga I online ia alu le tatu website Digisau Pacific. Na mwhai ona top up ai nā le telefoni. Ia pe te anga I fo I le tatu click X. Na fui mwhai ona top up ai nā ia tatu telefoni malafo ia seleni ia mo la tau e whaongale online. Le link malo va tai ia o ani si vaenga ia o na sila fia le tantu o toro. Ia wa le wa tulanta fo ia o le fo e mai tawanto nai ia e malanga la o fionga pe ka ko ke mafuka ngei pe o le sola e kia I mako. Ia o le aso sfuru lima matu te malangai ia e foi nai tutongi o le aingi Samoa ia masai o atu fo e asia ia le siutina ia manisi fo yo usong to fa finio lo fa pion fa muli mai. Ia ma fatino mai tatu ngaluenga ai mai se nei ngaluenga tatu Pacific 40 tele ia nai falo lo e fia sia ma fa mautu ia ai mai se foi ni so ala fanga le ia tatu falo lo ia le tarsanga mai tatu customers pem fa na mo mai nei falo lo ina ia la fanga na e so soani foi e le pisio Christmas ia e fia fa ia to la to senda la to talo fa bata fa ngofien fa I fa tau so soani foi nei ainga. Ia il ten mi wa o foi lai na aso malolo sa mom ta punia tel o falolo tele pia ia e matala ta to falolo vo ye no itu ale mfen fanga ye ta to talo fapat Le link malo va tai ia wai o le tulanga na wo fa ngofi foi le. Ia o le na fo I le swinga le titi pe ona e sa no I stasio tanto maftanga le pepe I le talo favat. ia o lo tam faila wa fa mautu ta to solution le la fa fango fie foi ona a ngai tatou e filfili lava tatou falolo e fet fatau pa wal mel tanga tele nei ia o le tongi ato le voucher ia al watula ia o le code e senda tu ia o le messenger po le email ia e na ia lule e fanga e no winga le to fiki se text foi le telefoni tanga tele Samoa ia na le code al watu foi le ia e alu le vai falolo na e mau mai mena te mana oi al falolo foi tauna la tutalia ina le tatu talo fa voucher masalo le lopo masina fo ia la mfai ona fatino lo tatu system phone na ia mon nei temi ona le vave le pisio Christmas ia ola fa nga pe tatu text ma ta fo ia no filfili lava o el falolo ia ia nga yelo ai nga fail la tu fata Malo va tai le pepe ni te wi se vanga ta wo te fia sa no ia ma fa ma fo le malo le tonu ia ele o le mai ta telefoni ia wa nai ola la valo la numero sa mo pe malanga ia o lo fa nga lava tatu numero masani if so tai mai ia pe fa pe fo i tai no la wo malanga sa mo ia am fa yana sia si melo ofisa o lo fa ona nga lua toi pesta ia ma partiso ia la tona le la tam fa yang tatu ngal ni masino to sema mi an worry so tai mai le o lo tasi limono to tolu fa ia on fa leona so so ni atu pe se me o mana mi ai fa tai telefone mo le mato wa no o foi se fa poponga tatu po kala me neva yaso ia maru I telena singa o toi e na e fa madanto tu lava ia texo ia e talo le tasi inu ana fuala au o la fo tasi le fionga ia pesta e maru ia tonga alwenga le ia o ia va aftai so I foi le fionga ia la pepe tala ilene ia to le piper texo le fionga ia pestaccio o le tautomala udanga na ale Digisau fa pe foi ia le a foi ia le talo fa voucher e pe ona ia le tato pepa tala olo tongi nei New Zealand ia po so se tunu ulava o le larolang ia ai anga I le tau ai ngai Samoa ia e ave I o I le afu I le tautomala udanga nai e totonu o le tau I tu malo po le tau afio anga to e lo mala fa miru te tal tasi tala I vai fanua Radio Samoa.
Te mana tuaso o oe maau O talau malalofa na o wavatu E whaali uma foi nei o manatu Ele ai maseisi wana o au Ani mai ai a se matangi se momoli atu mai o walofane Ila upele wele mapaelo fatu na tata lele Wo o misia oi Sawa wina mate lompa moy Tate talito nwele Rua fungani awia oi Funa uansili oile manongi mai Ila au umasao uiane ai Lilo o ila au malo titele Sasala mayai au usu la upese Ani mayai ya sematangi semomoli atu mai o walofane Ila upele wele mapaelo fatu na tata lele Wo o misia oi Sawa wina mate lompa moy Tate talito nwele Rua fungani awia oi Ani maya ia se matangi se momoli atu mai o walofane Ila upele wele mapaelo fatu na tata lele Wo o misia oi Sawa wina mate lompa moy Tate talito nwele Rua fungani awia oi Tate talito nwele Rua fungani awia oi Amalo fonga te tua e whaatala whaatuta poinga le tuno ne Aouli tala mo lau whaafonga mai tala tumoa. E se se tangata sa whaia le ulonga le mafu angari ngoto e le waa fita ani sila i Samoa. Tu ue sao no mali Dr. Karanina to fingal kom sila mo tu sava no whainga wenga. Matalonga whaatu ilalo Australia le Black Ferns, le Champignons, e to fitu to bai. Whaafonga bai e whaaru te lino ni tala. Ile mai ai so so nga mo mo le mafu angole ngoto le var fitel samia ni sila le HMNCDS manoi e nga te fali so to polu le mai lo ai o se sel tangata ta mafuai o fali ai te mali to mai fa pito ni sila nei e se sel tangata sa fa ile so swanga o fali e tangata sa mo o fa o lava na tilo mo ni tali pito sido na lele ile afianga to mau ai ngor sio miango no le fa labi o whaapatalanga o li poti le suenga sa whaatino o whaamisnonga o suenga i pose whaamisnonga la wiki tonu o le whitawhita a New Zealand. Sa whaamatuina le sforoi le tulwai. Le sa maa wai o le vasta ngoto i lunga o le au aile i ngoto ma e mafo mailea i le sese o tangata. O le fionga le professor whaia o nga sinia e le so tanga whaavao malo ma poro kiki le University of Victoria Wellington. Na nai Dr. Iati umanatu wa umi tele o whaia le suenga. Tai whaari aile le tori sila Pasifika. O le suenga o le avaa o longo tu Samoa. E se tangata sa whaia. O le masintalwai. Sa i tāpa isi se suenga whaavao malo e whaia ringo tu le vaa. Na i lole na o le whaalongo lango i le suenga ni sila sa whaia. Whaia Dr. Iati. Sa le tau ana tāti atu le tu sa storien tu la fono. E whaia lava i la tau le suenga. Sa whaate i o fo i le talia le malo Samoa i le whaara malaven. O le whaipule mua i Samoa tu i a po o le ota sa i whaaria. Sa le whaate i li ungo le ripoti. O le se seo tangata sa mapo e le whaaru lave. E pei lava sa i e loa. Mai lava i le amatanga. Aore te vere ua whaari e le sui o le mano Samoa e tusa male ripoti o ta ua se seo tangata sa ngoto le vae whapea. O i ta tō tangtola. Ma o me whape nei e tutupu mai lava. I le ripoti sa ta ua e o se seo le tangata e au fia i male sui o le vaa. E na te le te peina le masine o kometi o na iaulina le vaa po le autopilot. Te la sanga e sara ta una whaia.
Fui tupa isimanu o te telefonu o le komit fau tua ngā te whare Samoa, tai whalia. Sa longo ina o ia winga i lele i poti mo te mnei, e le stuer fitani sila i Samoa, Commodore Andrew Brown. A e auna whawhite ia 4 year wha awau o wha maone New Zealand, i ngā luenga o whatino. Mai ata wai o lona tauna inga utuni te minei o le porkalame mo le aveste o le sua umariva. Lea i e le wha mo e whai e se teimia o toi mamao. O le tamata e minister pui puinga whawhitani sila, Judith Collins tai whalia, o le oma umo mai le stu suanga uma toa i le FDI. O le ofisa silo fitani sila, Rear Admiral Darren Golding, sai amteinan whamastonga o se suanga, ina utupu mane whaala vlave, mwhaala utele nai ne whai unga na vastoma vai. Ai o le ripoti o le whaala utele na ato toa, i le vaenga mni muri o le suanga, o le whamastonga, o le whato noa ia mati o le tausa. Pou. Ai o le temine o ni vaenga mea whai ngā ruanga e visto soani ani ngā ruanga, mo le veste o le sua o taunu nei Samoa, e vera whaadi ai e pui tupa i manu. O le temine o lo whaatil pere vabo le batch, le sa i ere wha moe moe, e tu o ia whangarei New Zealand ni la solulo ni ngā vai asto, ai whaatu va este i la Australian. Ma le temine, o tau mo whainga lava whaalo tui whale o lo whaatino le malosio tanga te eo iai, e tau whio while li ki o suau, pion whaali ai, e fiu. I le official komisino ai a tau o tingata, o le tina ia po le whionga ai a tau no mani Dr. Karanina Sumeo, sa aveam komisino a mano tuso ngā ruenga po le Equal Employment Opportunities Commissioner. Sa ngā lue ai ne mahenga o ripoti e LPI, le tutusa o tongi maua mo tangata Pasika, whaapolonga ino o tangata whai ngā ruenga, masuiga le porkalame o ngā ruenga whapai teimi. Sa iai whai le teimi sa ngā lue o se sui komisino sili, ai le whai anan forflag o le atu ua ngā ruenga. Ai sa talanoa ia marama te pole le porkalame le talanoa, whapea, o se mea sa pito silu na mita ila na ngā ruenga, o le tautuaina le o tangata i Aotearoa i le ono tu sanga. Ai mai se eisi sua suenga sa whai ia marama mai. Pe ai se ai tangata Pasika e whaua wai, o na tutongi le tongi pito mawalalo, e ulava i le wha maoni. Whadia sa uno mari, sa ia i lava lana whalongona o lea mawalalo tutongi e maua tangata Pasika, o ni whalongona whailonga landu. Mai e tā wai sa mua moatu na le pisa i le le tutongi, i le vaoli i mtamai tai. Ai sa matua i le anu ai i le mea moni, o tangata Pasifika sa te ia i mare whailonga tingata i le tele o ngā tūpuranga. Tā whaari e fo e sa uno mari i le talanoa, o ngā ruenga whaavai teme fia i ngā Pasifika e wina mai ai o lato tangata e ngā rurua i New Zealand nei, ai o le mea moni mani mea tonu, o ni whainga whaapalonga o so nei. Sa e tālo sanga fo i malo o whaatasti ma wala auria i se tunu, e tā paina New Zealand, ina ia whaavai tu la fono i pui ai, whainga whaapalonga o so nei i ngā ruenga. Pale sa no mari o su suenga de porkalame o ngā runga whaavai temi sa matala ina sila. I le roto te o le whawhitau le whaapolonga i ngā ruenga. Te whawhitau di o lo awhia i po istanga tānu mai Asia, o lo malanga mai tautua ni ne tunu. Pa ua mana o ia tunu Pasifika, e tutu i lunga matapa ina New Zealand mora mabalu male ai ata we ave tanga te malanga mai. A waile na o le malanga mai o peoni me whai ngā ruenga, e u malona whao ngā o na lafo i lea. O ia tapa ina fo e pisi ni company Pasifika, ina ia aver whalo alo i tangata Pasifika pe a whai, e mana na o ila walola la tu business. To e lua tau sanga mai leis whai ngā paro tā New Zealand ua polo le pāti o le leipa ina polo miki taunga tā. A o tau wā whia le pāti ilan kota Frenisian whai ngole vasto, kala estete. Sa whaari ai ane ka iulu Chris Hipkins, a whai ai toi whirwhiri at whai ngā mālo ni rua pemare rusuono. O le a wha wawala na whai ngā mālo i ai ng whātino le sa oloto Aotearoa ma le te pāpo le smoke free Aotearoa. Wha mai ane toi whausio le whale mai o te nidin. O whoina se tau tua whai maranga i ngā waa mwhana whaia, i le waa mo toi lua le Cook Strait, na New Zealand, ele e a wai le maria ngā okas. Sa longo ai ane ta maa ta istuita i tai ka mea se poloni le programa le first up. E ulava o tupero tongi whaala ponga sa tala noina le Conferential Party le whae ngole vaeasto. Ai o lo ngā rurua i whamatalanga, ina e mautino ai, le mawhai ana lato whatau no so se polo misi e lato te whaia. Ai o lo mana ai Conferential whae ngole vaeasto, o le tūlanga i tupero tongi whaala ponga mo a sete whatau ese por capital gains tax, ma tupero tongi whaala ponga mo tangata e tere te maa ainga po le wealth tax. Sa tau ina o se mata upa tala noina. Sa whaali ai se poloni, e te tele i ni whorosanga sa whorosia Hipkins, e le whae unga vasto. Mai e tā uai e ulava i ai enga whaatino te unga tā sa whorleina. Ai wala tū tāma mau fo i winga, i palenina o tupe whaalua na malo.
O le li le sa fana ina folinga le li sa fa openga ina se fana se fa lave sa for my Queen Street. Ia kilani lo af mare tolu. O ia falia, o musa stala no te inga tu la matia no. Mo le pui inga te tala tele. E ulama. Ile to titi lava fana no ia fa lave. O le li le observation Win Stanley's da fa manu alia ina o fana ma to read ile tai ala soluspulu i lai. Rua fe mare tolu. Lua fe mare lu futolu ile no fanga ma olunga sa fa e ni ngalu nga toi fa leia a fenga so lo tingata ile nga to no le taulanga ile por kalame le vai ai no le tai out television ni sila le breakfast ai to mana tu ai le timer fa of love ma ye fa matala ina ia fa ngona ina o faneina mo le mesa ia o ina a fa yo no ton tinga ma pungai o fa malo si awai e fa wa linga lu o se leo ta ia fa ia le por kalame fa ila masina ma ene no no fa ngona ile fia fa wau ona le tua falia Win Stanley ta ma toi pulu na no SM fale in Olivia ma se vale de tono le avale for mai ma on folinga ma sa ia lo mu muliani sa ia ina manato le pinga lo ngale ta avale for mai ile aso ile fa sa win no no sa fa pe fo na avelo na ngang fa mai se ia ila o sa pano ai so fu ile para vlave ia Solomon to e fa su le mateu sanga ma punga spiliano lemi e fa su fa te sanga falia Win Stanley aveno mo nga lo fa ia la usa fa no soi como la ainga ma ia tia e natilo e fa inga ta tele una nga i mutilu tilo luma te luma ile fa tabe e ta longa sa fa ina lo kapite to fito tama te ni sila le Blackburn ti Australia so nga champine vai o tamar sanga i Dubai ai Aoauli sa fa ina so nga pine apa mea ora o tama te ia Blackburn ti ta ma lo longa turi ai mai dis puma le lo futasi Australia ai mata ino to turi ai mai no score the rest of the fano mama na yuku mo va ai ele tolu ai sidi ai la to ai to lu minuto to ta long ai tai o le la to mo fainga ta mauna manu malo sali maria ino tipi Madison Levi le polo mata mo ai mo le vars fu mito le mai mo squai sa tungi le Blackburn ti me ubre la to ta ai 2 minuto ta long ai tai sa fa sala le temo to fo no le polo mo kikelo e fa fo Australia le polo ora o feiti sa man malo champino le tam sangari wala to fatto ilo ine sepania spreve lima o sepania le sta la to kiki ezeina in sila mal au sio to nga champini ile manu malo smai versu file la semi final ile mai ai un talo nga puru le foi sa fa mata nga sepania in sila ora so nei le mar fatto ilo ine Argentina su mat fa ile ai ile so nga pina po me matulang fa ile vai mo fa longa o se risol tam sanga te fit o le tamafusu peratania le pangamafa Derek Chisora o le se fale tono lo natu itanga te manu malo e se fusuanga e foi ele vao le se tamafusu peratania Daniel Dubois ma lupe sodi ai la Joseph Parker o Parker o fato o toina fusu e Dubois mo champino le pangamafa ABF e se for flanga ele o toima mau e foi o Dubois lo ia umia le champini ma se tasio tamamata ina la fusu o ye nei le opanga ia na man malo uma tolu mun nei sa manu malo Toyota LVHR Miller Flip Hakovic ma champini fa lu le rangi Anthony Joshua o Parker le champini mo le rangi le pangamafa le WPO o lo tulanga le leifona na fustu terminei ia na manu malo muli e lua tolo ne ai il champini mo le rangi a Deontay Wilder ma Shile Shang o Chisora ele ie lava le polonga ia Parker pe fa lua na fustu ma fa ia nai asa i fa ia vai nga tala le Box Nation e na te valo ia le vave man malo Dubois ia Parker il Toyota ma ia fa ia o Dubois malo stele na toi ma ilo na manatu ele malo sila vai o Parker ma o tilo iai e uma le tamar sanga le fusuanga le il tamar sanga e limba tala na le so manuel tapo inga ale tunu soi foia Talo fa Samoa wa ule ne yo kasu tialu awal suia ngila wa le kio aeva eva mai ina se fulu lima iva kolu amo Radio Samoa bevela Silva Santo feeling
DJ 651 Waino Mavania Tolo so tashi o fatungu tuai le fionga ya ngalu mo le mana tenari tutua ya le pese o fai waina lau mei faianga e o ya wa mangia lu wa woli o le asunga fua toi fa tal van tu le poloklame o le woli mafonga mo ya te oi tonu lo ainga tonu o falfainga wenga tonu lo sa ia po lunga fo lo penga te fai langi so se tu no lava o le dai te ma wa mai le tatu tu fa wa le dei vai ya so fo mo le antu langa fa tai le sunga ya se yuli mo la leifi ma tatu talai pe o le fa funga ti le dei vai ngola woli e toi a wina tu le pe anta le lua i le Aoauli nei Jalvan tu isto ina Bernie Lafaile o italo fa show to fine a Bernie Lafaile fa mai o le fa to a vela ia la na kuka io na vantu lo na tua oi io ma sa lo le uso pa ngai ke ru kwa ili per ia Marietta ma lo le so i fu asina leo ia sto ina Nicole wea ia ma lo ale on sai ma lo foi le fa ma los Stasio alo le tanto o tano stasio to ma le banu Samoa to sanga o mavai o la fa pele o na mawai inai for rani le divang tau io e o tele alo na swinga foi le mai le taimi sa tau fa le tonu i foi le so ya Marcelino Paulino fa talvantu ya o lua ma le fa le tua ya be foi le no fo alo io ma lo ale o no sai ma lo foi le fa ma los au sange ai foi si osi ya ma oili side ke vai ko irunga I boi kalo fai fa talo fa tuai le talenga ya siava Antonio Tupea ya ole mafuta mai au Italia ole si voi le Santa Claus ya pe a foi ona tau sa ilisa me alofa I nai Australia John Leonta ya ma lo le on sa ya lo ka mo DJ no money ya pole so fo ya liki ya ma lo leva ma lo fo le tafau Pia no vea tu tanto uianga I antul falma I nai Otara io o le tangata fai ava e makua kingo le leia ngaka io ai makua le mafinga kango ya mo se fi ia ona o fa le tonu lo na tua tan wel mel si wa me mafa ya so la le titi e fa ma no tu le uso ya DJ no man o le mafuta mai le tanto polo kala mi le vai ngola wo le le lu tala le te fai tawa toi A lot of Apia Speaker and Minister detained in Auckland. Yanga,
o le unu tala o le te whaitau atu I antono na fōua e whaitau I maoe. O le vesili te lea le saula o mawhawhau I. O le hale mawhua anga wale ina tau fia le whunga whatalai o le maunta whaapea fōi. Ia le minister o whaamasinonga o le malo Samoa I le whai unga o le vaiaso na sei mawhai atu nei. Ia antono anawa e whaitau I lunga ina. Ia o loo iai ni whaamatalanga o loo sawa I lunga I. E whaatatau I le mata upole nei. Ia mai o le au tu I nātu ia tau. E te anga I o I e te whaitau. Ai leanga o lewa I lunga o le social media. O lewa I lunga o penga te whai lang. Ia ele mawhiona tau fia le tūlanga lea. A whaina I se lape I le au amnanga I Samoa. Ia o lona winga I taunsa I li po ailena I le lape. A wā o I nei New Zealand. E le mawhaiona e ta aloa I le tūla fono. Ale malo o New Zealand. Ai a whaina I se wha le tonu I le tāpedanga mai o le whainga malanga mai Samoa. Ia a tonu I le lapele pe o na ia si tūlanga na tūla I maile I nā I le malaiwa lele I manukau. I le whai unga o le vaiaso na se I mawai atu nei. Ia ai au fōfungia le tūlanga pe o le moli mawina I le whai unga o le vaiaso. I le ainga whātutua I le tua Samoa o watasi. I le loto whaafetai I le nganta I leo le nganga fōwai. Ia wāla wala whai malanga mai o le fionga le tamaita I pā le mia. Ia o le nafoa aia po o le vasenga o minister. Ia le nganta fo I leo le taitai fono. Ia e pei o na mōli mawina fo I le fiafio la stona I na se I mawai atu nei. Ia ua le ole lea, ma lo le tāpena, ma lo le fōai, ia ma lo fo I le wha mau popo. I se tūlanga mata ina piona o ta mata atu fo I ai. I lea fiafi, ia mata ngofia me uma, ia mai wha ma lo fo I le fionga ia le a taua pesta savea. I le tau wha a foina fo I o lea fiafi. Ia wae o tātou, ia e ia le tūlanga fo I le. Ia o loi wha moe wha pene. Ia o na sao ai lea o le tala, e wha apea. Ua tūpua le tangata I le mea laua I le teimilina. Man tuha fo. E le wha apunga wha apea na uwha alonga I asola. Na visili antua I le tangata mai whafopo le tangata tūstala. I se tasi o tai o le tātou o tunu. Nei ke o se sa ukala po se ingoa. Ia o lela uka o fia I le ingoa. Ai wha apea. Sori. Mana I o Samoa. Lea soula ngona iai I le taita inga o le tau atunu. Ia e wha pere wha matalanga. Wai, wha fu taim o le fisi. O Samoa, e tupu ala tangata I le la tau ai. Toi tupu fo le tangata I le la tau nu. Toi tupu fo le tangata I le la tau I tau malo. Ia a tonu o le tūlanga nai pe o na iai. Ia le wha moe le wha unga le veiaso na sei mawai atuni. O le nau tau wha longa. Whamat, soli. E whaia si umi, o le vanga fo I male mafutanga I lea fiafi. Ia ona o le futaan toi whiloa, ia e wha mahaloa toi, na paua o le. O te alofa I se uso ia li a taua po le fionga ia pesta. A wā o te whailonga fisili, wale na umina tu la ia le fionga ia pesta I lea fiafi. Wha talusia, o lai le o fufula o na au. Ia wā le sina tu langa iau an tau silfia, le fionga ia li a taua. Umina tu, ia lono winga ia le tūlanga na ale o le tūli, ia o le tapu vai. Ia o kau wha alonga o kule whiwhinga o wha pēna sa ngā le ia tau. Samoa e le leia o lima. Ia mea voi sot. Mo le meo le vau ngā kāo kāku. Ia e moise lava. I le taimi lea e te tauai o na whailo. Ia se foa. Ia o le tūlanga fo I lele. Se le aia se si o kākou e o I le tūlanga le ra. E ka kaunga whailo, e ka kaunga whailoa, e ka kaunga whaalangi langi. Ioi. E mana tua fo. O whale inge ngiusila. E le kaimi e wha ngaka ai, e wha moi moi. O le si a mea mua te tauona tātou suia, kālo sia. Ia kako suia ia le kausanga fo. O le mea hoi lele, o le tāua tō le taimi, a whaitita inga, a whai o le wha moe po le ainga o le wha moe, o le na whai antu e a manta I le wha, o le wawe I o le kako wo iai, e kusa e nganga uma pere a mene loko le wha poiponga, ai le o fo isi le loko, e o sa o le me i le ainga o le wha poiponga,
Ia, o le winga o la utala. Pe anga ko kamo fo yer gika ele kausanga fo. Fa pe fo le longo atu. O le sauninga lo tu matal tau tasi polelu. Ka ko va ve ye. Maka ku kausanga fo. Wa le fo ko kiki ka ko o le kai mi fo ile. O anta to finga folanga. O le kausanga fo o ke kau kingo aku. O le o le ko kango le urupua. Awai o le fia so le masinga o tesima. Pe uma korus for markas ianga. Yo. O le kausanga fau o ke kau kingo aku i luma o le kako ainga. O le haule koe misi mai a kako me fat. Yo. Eza. Ianga. O le kako e kalisia. O ke kau kingo aku. O le kausanga fau. O le usawa i e mo le vau loko a. Ka i lua vai aso. Pe kimu, pe la, pe fa, pe kimu aisa. O le usawa e makua. E kusanga nga uma le vai aso mua yang wali aru wako le vai aso longa lua sauma piria, onga sauma maofua, onga fiu le kalesia whakat. Tole, o le ali meu kupuru kako vaot, o le ali meu le moangar kako. Ia nga kangolona ia whamanga kua kuai le o le whaiwhi au po pākele po aina. O i mang kua wholka karenga whairanga wholwholanga. La le ka au whiri whole mai. O lai mo kua ka kia le whare mai. Karukalu ele sau pepelo re karesia. O la, e whakarikat. Po le me ka kouke koe ma fuka le rua wherua rimba. Ia po le me o le a kofu ka ko mari pu fai poko ile amakanga o kausanga fu. Ko e pauanga o le mele pa u yan tato. Oi. Aua ka ku ke pole fu ya ko nga mafiki mala lo ko nga ma ko e la u ma. Kausanga fu. Ia ka ko ka mafai ka ko on time. Oi. A ka wa ku le lua au mai le lima. Ua uma
Fofogamua le na o sunga ya kini ya I. Mara ke se o whainga ina tali o mana onga. Ya whaia e rei tali antula. E o sai. E leo koe mawhole skoro o me. Wa afa tonu lein tula e tasi. Polo kalambe la arento leo la stemi leo toi mama. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa o le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiwa Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu se lau, lua lua lua, 555, ovalu se lau, lua lua lua, 555. O esi la fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona tā la le se leni a le UTOS ua toe whaasafua atu I ona sui whai unite I le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe tā ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M tā la, ma le My Cash e ala I le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe so te mai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe ama naumia se tawa le fau malo ainga I le tau malulu. City Car.nz. A whai alo sa ili se a onga a mata molo walu. Au aloe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani I saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Radio Samoa. Tasi lima iwa tolu Amo Radio Samoa Tasi lima iwa tolu Amo Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. O te whawhiloa e atu tātou atunu. Mai se lava i te oe mwhai o na whaatasi mai tātou porkalame o le areto leola ia so tai tasi a lo lava soi fua manuia. O tusi le ke nese no mta upo e whaatasi whai upes furuono e whaipea. O na tali atu le o Iosefa ia Farao e le o a o le tua na te avatu se tali le lei ia Farao. A le upo mo o ile asul nei whautuina whaipea ia pito iluma le tua ai pito oi itua. E ei teimi e whao ngai nai tātou e le tua ini mea e le o iai lo tātou malosi. E le o fo iai lo tātou iloa. Kako ki ngofu mafau whau isi teimi. Kako ki ofu. Pea tātou toi mafau whau. Whawhewheo na e o mai le nei mamau. O nisi ua whatita inga o nisi ua si tia e le tua. Vea ta ilonga nisi. Vea mapule sili nisi. Pule company, pule le matanga luenga le malo. Pule potpotonga ma mea le kalesia. O le fisili aisea, o na eva ai le leilava, o anga waa ma mea so se fatu funanga ese, o le mafuanga, o le atua lava.
o le tua ngai au mai me alofa mataleni mangava si tiai I tatou. So I le ungala le aso, ka ku ki fa pay for lam, ma mafau o le tua na si tia I tatou. Awa e le upu masani fa pea, o le si tia o le tangata, o le me whaia le tua. Promotion comes from God. O le tua ma whaio nga si tia I tatou. A le sona ta ua la I le nei aso, e fa pea. Ia e whai tete lava, I le mele o le vaai tangata po le awala e vaai mai ei tangata I te oe. Ma manatu tangata e winga I te oe. Pe a whae aina oe. E me tau whapertania o le people perception of you. Anu winga, o le lako vaai I lotu langa whae ainga. Waki lo aong whae ainga oe le tua. E makua vaai mawalunga tangata I te oe. A le mela, ia e whai tete lava. Pe a whae ina oe, ma e whaalongo kui kala kama saoa kamai. Ki whaalongo I kala o kala whange kala e vi I ai oe, o latou wa ai ma o latou mafau whaunga e winga I te oe. A e leiloa nga e whai tete I le mele na, o le whaanoa noanga, e unga koe vave, unga e koe pakaku mai lalo se itulo. A ki lor me mana I tala ya Yosefa whai mai, ina ua whai le miti wharao. A ia I Yosefa I le whai pui puia, ia au nare tupu. E ke iwa koe mga kua I le li, whai le sa tau tuwaina, le mena whaia Yosefa I le whamtalanga o la miti. Ai wa whai le miti wharao whai mai, le aise se ma whai whamatala. Ia man kua lo le li I lea koe whai mai le oi, o mana tua le mea kupu le si lua tau sanga wa mawai, mea makau kia nga whai le tangata ngai ngoia Yosefa, na ia whamatala ma miti, nga kau mua ma miki, makau kia le tangata. Ia amilo le tupu Yosefa whai mai, wa mai whata ele le tama, selela na awa, whailo na uru, wha aule lei, whailo na ofitala loa, au mai luma le tupu, whai mai lot kana le tupu ya Yosefa. O wha longo, e ke mawhaia o nga whalili winga miki, makau kia le mele ngo wha longo iau, e ke whalili winga miti o tangata. A wha longo tala Yosefa, whai mai Yosefa, o na tali atu lea o Yosefa ia wharao, e le o au, a o le tua, o ka se banga ia. O le ale kulanga whaia inga, po le angi mea alofa, po ang angi ka lengi mangi anga vae ma whainga e whaia me kikele, ia e wha pei folawa, e le o a oai, a o le tua. Se ngā luenga whaila wa watu ia te oe, ni anga vaa mani mea alofa o e ngā lue ai, ni tō whinga wa watu ia te oe, ia e loa, I le unga o le aso, ke wha pei folawa, e le o a o le tua, e pei o le kala Yosefa. Luna wingala, upu mo o le aso le nei, ia manatua, ia pito I luma le tua, ai piko pea o I tua, I so se mea le lei e te whaia. Le tua, whaafitai, mea le lei umalawa ma mea umawhaia na mātou whaia, I lei unga le aso ma te whaapea I whalawa, ana le se au noa la uafio, wa e whao ngā I mātou, wa e wha mea alofa I mātou, ia vi ia lo suafa, ono lo suafa Yesu. Amen. Oh
Sufumali now le fepese Leone Holy Cross Choir mai America Samoa. Malevi ingo le tua e tawalunga tua i le polokalame o le arito le ola o le pese. Ua whaingoa ina o le tua anofa, o le tua whaitaulanga. Ia mo i tātou tangantanga sana. Mo le antulanga whaamtai le sunga le whaiwhi au, ia pasta lafa e le kopa, ia mo le tātou polokalame foi. E peona sa e whaafonga atu, ia se le mana ia o le upu fola fola. Ia ma le whaamanatu mo au lawa ia. I le niwa e ngō le awauti, wai umalo le lunch, ia nga e whaasoro le nga e kaukuri moi, ngano kua i mau mea nga e kaunga whai. E ke ia koe whango koe wa awharakoru. Ia awharakoru ku ua irea o ngā tamaiti. Whamai le whautuanga. Ia po le polo ka lame mo i tātou le ia wuli le arento le ola. Ia wha mua i luma le antua. Ai pito tātou i tua. E se le mana ia. Ai voi la le si o nei tu. O le isi o nei tu. E iei voi i lantou. E makua le lei le mea leo na wha mua i luma o le antua. Ai pito lantou i tua. Ai ua whaonga se aila. Ma le suafa pa ia o le antua. E su e ia la ko mea ko kinu. Ioi. A mere la fua i ngā mere ngi kausanga lua whelua wha. Kako on time le lua whelua rima. Wha mua i luma le. Le ana mea umai a tātou te ai. Ia ma aua le whaonga se inga ronga suafa. E su e ingi kako langu. Pe su e ai. Iangia kako mea ko kinu. Ioi. Awai, e mawhai anga kako pepese mai e leri i e alofa mai o oe e a maa. Maa ngai oka. Ke lole pese le fukua uma kuangi. O la ua foi. O la foi le ka unga o le leo. Foi le fasama. O la ngoa ue le leiki le la uma. O le vai ngā o leo e wha. Foi le wha Beritania. Ia pe uma o le ako. Wal malu ia. I ngā o kama vui e le whai amaka nguru pēr whai au ngā pese e pe pese le maru. Awaula. Ka ilo voi se si tena voi le. Ka ilo voi a Pavarotti pe mua lau leo. Pe au ngā wha ke. Ai, e uirea. Ia ngā, whaangalo, ma whaamangalo, ma kongi whafora ngā mea. O le alo i le anto le la au. Ma kako whaunga sei nai. Ia lona suaf pa ia, e su e ingia kako mea. Wha mua i luma e peona whamai le sao noa ngā le sunga le whaiwhea. E le ia le mua i luma. Ona, wha tu weile i luma i ngā, o kako. Ia le se ngam le whingora kako siwa Samoa. O le wake mingi, tole, ua mua i luma ai uri e muri mai kuari le mane, le tau pōre. Ai ngau wha longo ai le kala, whamai. E li se me kia o mei fo i luma i. Alua wa ingi pou I ke pe ai, wa ingi pou mori, reise pou mori, alua pipi I le wall fa Spider-Man, tu le sa anga, le tau pou, po le mana ia, pe uma le mea sa awaranga, le mea foi le lo le whao o iru, ma sa no le si au whao nga ke whao a kua ma ere koe kuma i iru. Malo soy fua, ol si Fofoga Samoa, Radio Samoa, tasilima I vatolu amo, se kia Radio Samoa. Ole wa toi sfulu tolu mala fa midu tun tala o le tulai lua tala lua on toi o dan tule on tala I vai fanua e pe o na fonga dia le sunga ya se uli le tulai tasi I le o le ni sine o fa silsilanga ole tonu mai le official Radio Samoa. Tanto fa silsilanga mua e pe o na tonu mai ole tanto tusi ole vau filifili male songa. Oi. Ole me voi no alofa I se uso ya pesetale ya tau savea I le stona. E voi le awari inganga wa kuirunga yo I le mic. O aku wa o mai ia la ko me au. Ioi. E kukusaka ko ole ai ka wa. E o leo ki. Anga e pi alu e pi kuka ia. Ole vau filifili male tusi o le songa. Awari ngalo sa lo minga o le tusi o le songa. Pa tasi e male no minga o le vau filifili. E mawai wha arupenga o Samoa I se sifo tutuila mamanua. O nisi o talatu o Samoa.
o la ngā upu o le matafa i o le matai le whainga o whaanawelawe pe o whai piponga ma liu o le o siu singa o ainga fesila whainga o paolo o si i whaanoalo whaalanginga o e ka le sia ia ma le tele o le ngangana o whaanoalonga e fitu se fulu tāla le tau na o le official radio Samoa e te mawai ia se tusi o nei tusi e lua a whai o nei eisi tangata o nei avatua ni au kopi o longa winga e makua ki le le whaale kongorua me i liko ngai whai ringi vai kap ai monisi whamtalanga wala o mai le tātou ofisa i le lua o no lua tasi lima iwa tolu lua o no lua tasi lima iwa tolu ai a whai makua e polo ofisa i lunga o penga te whailangi a fio angi ta ilano le shop radio Samoa.co.nz shopradio.samoa.co.nz ia ona whai mai ei leo sau oka pe whai mai ke ngofo le masinga ia e mo moria kwa i ngai le menga iei wheku ia o ngā moria kwa i le wheku i ngai le masinga o le isi an tātou wha silasilanga tā ua lewa tau no o mai o le wha silasilanga a le mawhtanga sangata ana pasilika i leo lo moenga I le awa ma le whaalon tele lava e whaasilasila tuwai le paia o le tātou mawhtanga sangata ana pasilika i leo lo moenga o le paia lava lea i le ala le tai o lo o tau whalea ana i le toiva e tai lau tau wha i le matua na tongi lau whetalainga alipia o le wa e whaalanu ma ave ave a fia soa e malelangi ma lo tuia ana tā malelangi o tu yoti ma tau alo whai whaapea i la ua na whai ngā ai maise oele ulu moenga o le tū mua whetalai. O matou tau au ina le tusi mai Samoa i le kālesia kātoliko i le ulu moenga o te talo mai mo se tātou fsoswani a wale toi whaafawina o le malu tā puai. E wala au antuai lo tau paia i so se le ulu moenga kātoliko o lo alalama pāpā au i au kilani dei. Mali mai su mai ma fiu mai tātou whiloai masoala upule le tusi e pei ona ta ua. O le aso e whai la stona nei a so fitu o le masino te sema lua afe lua wha. O le no fuanga masani, o le St. John the Evangelist Parish i nai o Tara, se fulu wha o Tara Road i o Tara, i le afo le se fulu male lua i le Aoauli. Wha te tele o lo senia, e le fionga i a tele Michael Alipia Enderman o le tamā wha le nganga, ia whapefo i le fionga ia tau alo whailo le sio le a tau le sā o le tai fono male lau. Male tātou wha silsilanga muli leo tanu mai lau fisa le radio Samoa wha tu lau Samoa au ki lani nei o oe o le au mamala wha tu lima fo i whioi o le tala le lei i whantai fia tu lau na lava. A o se wala au wha apitoa mo le nei tu ma lo si umu o paolo magafa ma tau te maluai. O se lau le lei fo le nei whaaftai ai ia lau ma au i le pōtau ma vai. Ma tama o le lau moso oi mai Samoa. O a fo i malawaa o ioa. O lava o lo lato woso o nai sisi penni foi. Na tauanga le lei iai. Whaafetai lava. Sa tau whaelo le tusi mai le tama sea. O mani noa, le sunga ia sai liai, tu maai matawa e tu maai. Sina se leni mo le maonto le ngā ruenga ma le malu tā puai. Sa wha solomuli ona o lo o tausi le au lakapi. Tali tonu lava o tu atu o ni ngā ruenga le lei, e toe a matai se isi mea e sili ona le lei. O le teimi la le nei, e vala au atu ai i le loto mawhatia. Si umui au kilani nei, o mani noa o si umu lava lea, o I lava o lea ua alula na lua, ai o te tali tonu, e oso lava le mea a whaleanta. A fifio mai, maliu mai, I le lawa o tu la pou olo, e le aso sa nei, I le afo le lima, I le fiafi, le aso vanu leo le masino te sema, tanto whaia se tala, ia pe whai se tanto tala, ua lata mai le aso o le alofa, e anga le lei iai, ia si singa, ia se tala mai Samoa, o alo ma whanau a mani noa. A whai e tele a wai le muamua, ia oso loa I tutonu I lona lua. Wha moe o le antanto whilo e ai le nā aso, wha au te tele o le tuantusi, se fululima Emery Avenue I Mangele,
o lo sinia le tātou whaasilanga tāu o le rā e to whai ono tupu o la lafi tu la o tu uu tale pā tu la pou olo mo le tu malo mo nisi whaamtalanga wala mai le tātou numera nā o le fia o le o lua fitu lua ono iwa fitu wha lua ono o lua fitu lua ono iwa fitu wha lua ono ia le tātou numera nā e mawhaiona e whaapsotai mo nisi whaamtalanga e ala na au ata e ala na au ata mawhaitau atu ona o le ute mana mala malelei ai le winga o le tusinga o le whaasilanga le na e foi lele ia e umana la vea mua ia e koe sei kolosi e kuai male longa lua ia kako ongo sa imai ali imani no ia male tu malosi umu e whapeka la vale o la ngi ia o le kaimi ua kauea mai lunga ke mangava ke whalonga ku o makua malosi ale pefu ia o le si foi kemi kauea mai e ilunga ai ke popula ku foi lele kanga ke pula ku ye o kaka muanga lo le fie ia ia e ko mo ingi e ko fa mango ko ku ila lo sam e fa pe ngala fa e fa pe nga umala u fa tawantu e le fa silanga ia ono sa ia nga fa ngaka ia atangi sa mai ia e ka le sia no mafio anga a inga sa mo ia le lava sta to me ma fa e il tanga tau tilo da no foi lunga i no show ia sola ia na no vola ina in Glenfield ia wa umala au fa ku e tol o fa la ko ye ngi vai ka ai fa mai ia lo uma ko i le va o no show ma fangari o fa sole ai la o ma kwa sheki ana o en mengo ia wa ai lo ko o ku sisinga me langa ke ra li fonga bu fa wa mai o worship ko me re wo ye ona le wingo no kala worship maule menga ke ngo foi e kido o anjola e mo ya foi le kai kasi kai lua alanga la o le wa me mai ile me ke le fale ke le fongo o le mele wa ye o mai foi le asia sima ya o le kai kasi aso o le kai lua aso ala wa pok mama mai fa mai ma ngia le lua fale nga o singa vai aso a foi le ai umangi ma singa anko ia nga e se le popoko kanga korko ai nga marko afio ang Tasilima i Vatolu Amo Radio Samoa ale wo toi 5 minuta tale o le July lua cha fo le lua ona udan tula tala i vai fanua o le na so muli o nga nai fana e tu te malanga i Samoa o si yaki lo tu si fo lau o si yaki au fuala au was yaki la appointment ya ma upiri ngai ko ngia Ilo uanganga e fia ia ile ko akira le kupulanga ka mai ki mai o mai voli pe
Olo so pa be fai o security Ele mau mea e ke fili fili ia Le fika ele fu le sale vai e ka o le se fai rupula mai file mu O ka mai kia mamalu E kau se fer fami be mo fika lai mai e si pa e fia ai foi na se ita Lo i se fun funga ngau Lau mei o se o ma o se e ko for so Ke au ke au ki foi fa ke ki e o suma sole is pau pau A se si mai la e o mu ma sau se ka fau fau Oh my beautiful manana You're the only one and me time Oh my beautiful manana You're the only one and me time talo fa futa po ingale tuno ne Aoauli tala mo lo fa funga mai tala Samoa e se tanga te sa fa ele longa mafu anga ngoto le va fita ani sila i Samoa tu o sa no mali Dr. Karanina to finger kom sila mo tu sa no finga wenga mtalonga fa to ilalo Australia le black ferns le champignons e to fitu to bai fa funga bai fa utilino ni tala Ile mai ai so nga mo mafu anga ngoto le va fita le Sambia ni sila le HMNCS manoi e ngata i fali sau teo polu, le mai lo ai o se seo te ngata, ta mafuai. O fali ai te mali to mai whapito i nisila nei, e se seo te ngata sa whaia leso, suenga. O fali e te ngata sa moala o wha o lava na tilo moni tali pito side o na lelei, i lea fianga o te mau ai ngor seo mianga o no le whara lawe. O whapatalanga o li poti leso, suenga sa whaatino o whaamisnonga o suenga i pasa whaamisnonga lawa ki tonu o le whitawhita ni sila. Sa whaamituina le sfroi le tulwai, le sa ma wai o le vasa ngoto i lunga le au aile i ngoto ma e mafo mailea i le sese o tangata. O le fionga le professor pa ia o nga sinia e le so tanga wha wao malo ma por kiki le University of Victoria Wellington na nai Dr. Iati ua manatu ua umi tele o whaia le suasoenga. Tai whaari aile le tori sila Pasifika o le suasoenga o le a o lo ngoto i Samoa e sese tangata sa whaia. O le masintalo ai sa i tapa i sese suasoenga wha wao malo e whaia le ngoto le vaa. Na ilole na or fa'alango lango i su engani sila sa paia. Pa le Dr. Iati sa le tawana tati atu le tu sa storien tu la fono. E faia lava ila to le su enga. Sa fate ia fo ile Italia le malo Samoa i le far laven. O le fai pure mo i Samoa tu ia po le ota sa i faria. Sa le fate ia li ungo le li poti. O le se tangata sa ma fo i far lave. E pe lava sa ia loa mai lava ile amatanga. Ahora te vede o faria le studio le mano Samoa e tu se maleli poti o ta o se o tangata sa ngoto le vai fa pea o ta to o tantola ma o me fa penei e tu pu mai lava ile li poti sa ta o ai o se o tangata e o fia i mal studio le va
e na tele te pe ina le masine o kometi ona ia ulina le va apole autopilot te la sanga e sara ta ona faia o fui tu pa isimanu o te telefone o le komiti fau tua nga te fale Samoa tai falia sa longo ina o ia winga i lele i poti mo te mnei e le stuer fitani sila i Samoa Commodore Andrew Brown a e auna whawhite ia 4 year wha awau or wha maone New Zealand i ngā luenga o whakino. Mai ata wai o lona tauna inga utuni te minei o le porkalame mo le aveste o le sua umariva. Lea i ere wha moe moe whai e se teimia ro toi mamao. O le tamata e minister pui puinga whawhita New Zealand, Judith Collins tai whalia, o le uma umo mai le stu suanga uma toa i le FDI. O le ofisa silo le whita New Zealand, Rear Admiral Darren Golding sai amteinan whamastonga o se suanga, ina utupu mane whaala vlave, mwhaala utele nai ne whai unga le vastoma vai. Ai o le ripoti o le whaala utele na ato toa, i le vaenga mni muli o le susuenga, o le whamastonga, o le whato noa ia mati o le tausa. Pou. Ai o le temine o le vaenga o mea whai ngā luenga e visto soni ani ngā luenga, mo le avese o le sua o taunu nei Samoa, e vera whaadia ia kui tupa is manu. O le temine o lo whaatil pere vabo le batch, le sa ia e wha moe, e tu o ia whangarei New Zealand i la solulo ni ngā vai asto. Ai whaatu wa ese ila Australia. Ma le temine, o te amu whainga lava whaalo tui whale o lo whaatino le malosi o tangata eo iai, e tau whio while li ki o suau, pion whali ai, e whiu. I le official komisino ai a tau o tingata, o le tina ia pole whionga ia tau no mani Dr. Karanina Sumeo, sa aveam komisino a mano tuso ngā ruenga pole Equal Employment Opportunities Commissioner. Sa ngā lue ai ne vaenga o ripoti LPI, le tutusa o tongi maua mo tangata Pasifika, whaapolonga ina o tangata whai ngā luenga. Masuiga re porokalame o ngā luenga whaabai teimi. Sa iai whaile teimi sa ngā lue o se sui komisino sili, ai le whaiana forflag o le atu ua ngā luenga. Ai sa talanoa ia marama te pole le porokalame le talanoa, whapea, o se mea sa pito silu na mita ila na ngā luenga, o le tautua ina leo tangata iau te roa ili ono tu sanga. Ai mai se eisi sua suenga sa whai ar ia marama la mai. Pe ai se ai tangata Pasifika e whaua wai, o na tutongi ni tongi pito mawalalo, e ulava i le wha maoni. Whaaria sa uno mari, sa ia i lava lana whalongona o lea mawalalo tutongi e maua tangata Pasifika, o ni whalongona whailonga landu. Mai e tā wai sa mua moatu na ale pisa i le le tutongi, i le vaoli ima tamai tai. Ai sa matua i le anu ai, i le mea moni, o tangata Pasifika sa te ia i mare whailonga tingata, i le tele o ngā tūpuranga. Tā whaaria fo e sa uno mari i le talanoa, o ngā ruenga whaavai teme fia i ngā Pasifika e wina mai ai o lato tangata e ngā rurua i New Zealand nei, ai o le mea moni mani mea tonu, o ni whainga whaapalonga o aso nei. Sa e tālo sanga fo i malo o whaatasti mo wala auria i se tunu, e tā paina New Zealand, ina ia whaavai si tū la whanoi pui ai, whainga whaapalonga o aso nei, i ngā ruenga. Whaale e sa uno mari, o susuenga re porokalame o ngā ruenga whaavai teme sa matala ina na sila. I le roto te o le whaafitau le whaapalonga i ngā ruenga. Te whaafitau di o lo awhia i po istanga tānu mai Asia, o lo malanga mai tautua ni ne tunu. Ma ua mana o ia tunu Pasifika, e tutu i lunga matapa ai na New Zealand mora mabalu male ai ata we ave tanga te malanga mai. A waile na o le malanga mai o peoni me whai ngā luenga, e u malona whaonga o na lafo i lea. O ia tapa ai na fo e piesili sima company Pasifika, ina i ave whaalo alo i tanga Pasifika pe a whai, e mana na o i la walola latu businessi. Toi lua tau sanga mai leis whai ngā pāro tā New Zealand ua polo le pāti o le leipa i na polo miki tau ngata. Ao tau wā fia le pāti i lan kota Frenisi whai ngule vayasto, ka le estete. Sa whaari ai ane ka iulu Chris Hipkins, a whai ai toi whirpini at whai ngā mālo i rua pemare rusuano. O le a wha wawala na whai ngā mālo i ai ng whātino le sa oloto au te roa mal te pāpo le smoke free au te roa. Wha mai ane toi whausia le whale mai o te nidin. O whoina se tau tua whai maranga i ngā waa mwhana whaia, i le waa mo toi lua le Cook Strait. Na New Zealand, ele a wai le maria ngai okas. Sa longo ai te mai tai stui tai ka mel se poloni le programa le first up. E ulava tu per tongi fala ponga sa tele no ina conferential party fa ngole vasto. Ai o longa lu ai fa matalanga ina e mo tinoi. Le mo fai na lato fatto no so se polo misi e lato de faia. Ai o mara ai conferential fa ngole vasto. O le tulanga tu per tongi fala ponga mo asset fatto ese por capital gains tax. Ma tu per tongi fa la fonga mo tangata e tere te ma ainga po le wealth tax. Sa tau ina, o se mata upa tala noina. Sa whaali ai se poloni, e te tele i ni folo sanga sa folo se Hipkins, e le whai unga vasto. Ma i ta wai e ulava i ai enga whaatino tonga ta sa folo pleina. Ai wala tu tama mau fo i winga, i palenina, o tupe wha alua na malo.
O le li le sa fana ina folinga le li sa fa openga ina se fana se fa lave sa for my Queen Street. Eu kilani lo af mare tolu. O ye falia, o musa stala no te inga tu la matilo no. Mo le pui ngo te tala tele. E ulama. Ile to tiki lava fana no ile fa lave. O le li le observation Win Stanley's da fa manu olia ina o fana ma to read ile tai ala sulus pulo ye lai. Rua fe mare tolu. Lua fe mare lu futolu ile no fanga ma olunga sa fa e ni ngalo nga to fa leia a fenga so lo tingata ile nga to no le taulanga ile por kalame le vai no le tai out television ni sila le breakfast sai to mana to ile timer fa of love ma ye fa matala ina ye fa ngona ina o faneina mo le mesa ya o ina a fa yo no to tinga ma pungai o fa ma lo si awai e fa wa linga lu o se leo da ye fa dia ile por kalame fa ila vasina ma ene no no fa ngona ile fia fa wau ona le tua faria Win Stanley ta ma tuai pulu na no SM fale in Olivia ma se vale di tono le avale for mai ma un folinga ma sa ia lo mu muliani sa ia ina manato le pinga lo ngale ta avale for mai ile aso ile fa sa win no no sa fa pe fo na avelo na ngang fa mai se ia ila o sa pano ai so fu ile para vlave ia Solomon to e fa su le mateu sanga ma punga spiliano lemi e fa su fa te sanga faria Win Stanley aveno mo nga lo fa ia la usa fa no soi como la ainga ma ia tia e natilo e fa inga ta tele ona nga i mutilu tilo luma te luma ile fa tabe e ta longa sa fa ile lo kapite to fito tama ja di sila le Blackburn ja Australia so nga champine vai o tamar sanga i Dubai ai Aoauli sa fa ina so nga pine apa mea ora o tama ja ia Blackburn ja ta ma lo longa tuli ai mai dis pumale lo futasi Australia Armanta ino to turi ai mai no score the rest of the fano mama na yuku mo va ai ele tolu ai siri ai la to ai to 2 minuto to ta long ai tai ole la to mo fainga ta mauna manu malo sali mo ia no tipi Madison Levi le polo mo tamo ai mo vars fu mito le mai mo squai sa tungi le Blackburn ki me ubre la to ta ai 2 minuto ta long ai tai sa fa sala le game to fo no le polo mo kikelo e fa fo Australia le polo ora o feiti sa man malo champino le tam sangali wala to fatto ilo ine sepania spreve lima o sepania le sta la to kiki eseina in sila mal ausio to nga champini ile manu malo smai versu file la semi final ile mai ai un talo nga puru le foi sa fa mata nga sepania in sila ora so nei le man fatto ilo ine Argentina su mat fa ile ai ile so nga pina po me matulang fa ile vai mo fa longa o se result tam sanga te fitu o le tamafusu peritania le pangamafa Derek Chisora o le se fale tono lo manatu itanga te manu malo e se fusuanga e foi ele vao le se tamafusu peritania Daniel Dubois ma lupe sodi ai laudi Joseph Parker o Parker o fato o toi ne fusu ya Dubois mo champino le pangamafa IBF e se for flanga ele o toi ma mau e foi o Dubois lo ya umia le champini ma se tasio tamamata ina la fusu o ye nei le opanga ia na man malo uma tolu munu nei sa manu malo Toyota LVH Jarrow Miller Flip Hakovic ma champini fa lu le rangi Anthony Joshua o Parker champini mo le rangi pang ma fa le WPO o lo tulanga le lefona na fostu terminei ia na manu malo muli e lua tolo ne ai il champini mo le rangi ya Deontay Wilder ma Shile Shang o Chisora ele ye lava le polonga ya Parker pe fa lu na fostu ma fa ye nai asa i fa ia vai nga tala le Box Nation e na te valo ia le vave man malo Dubois ya Parker il Toyota ma ye fa ia Dubois malo stele na toi ma ilo na manatu ele malo sila vai o Parker ma o tilo yai e uma le tamer sanga te fusuanga le il tamer sanga e limba tala na le so manuel tapo inga ale tunu soi foia Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso.
le siu fonga malina o le pese le kolisio vai monga fa tunga tuai le pese le ma tu lua o le pese fa ina pese fia nei is money or is no money is a pese fia nei fa dan fa tuai le uso ya polo arona le pule o le tassis apparel o le nawa nai Brisbane i ma tu e nawa ye o so la ko ki i ma muli pola ni pa te ntia se uli mo ta tala ma wole si fa ponga i le July tasi i le Aoauli ta how te bine o lo fa tasi mai le sunga ya akuso fia le o le tutumla danga le ale Enterprise Motor Group i Marukau ya wa fo i se tanto le potiva antalavanto kuso i le asolo na lua o le rima sina o te sema ma no ga lue ma no fe ya langi ma lo fo ile tawata i la futalanga se manu ya le li o le fo wata to fe loa i lu monu wa le tu no ya lo na lo fa malo na le ne ya so ya fa ta lo fat fo ile lo si ta to atu no i so o se vaenga ya lo ma wa mai fo i ta fa sala launga le fo i tu la le aso ya fa ta lo fa tu ta to Enterprise nei manukau ya ile malu se ta to atu no ma lo se fo mo ole ta tau foi fa malo la vale tasi malo le on sai wa mo foi tanto fito mo mui le maluru ale fo sa le vela le wo sa wo fe ko mui fo sa le la yo me foi le ia so le wa e o so marca ma ke fa longo fa foi le mai ingi mai le ole le ole Paulo me ole via le li ole foi wa a va ia kwa la ki dia le foi ya le tau fo le ma na ile sulo la ya olvi nga le li fo le si la nga le ki mu ma le ma sa vili le ke nga po ia ka ko i lai vai aso le da ia vi ia le tu ta tu o ia le ma sino mo muli le tu sanga o te loa o le na wala e o la e Santa Claus wa ia u finga me alofa o le kirisi ma silo o ta tu la ta ia kuso ya sa lele la ya ele o le a tau su ese fale fo lele mo ese o fula po ya Santa Claus o fil ma wa fo ya nga o pulo wa la va ma ko ko nga ya ma o twang le ya o mai so fina nga o le se ta penanga o le se to fuanga ale pulenga ma o finga luenga ale Enterprise ya mole malu le ntu o le nei fo ki wisi masi wa o le me monia ya li akuso o le makoi finga so fuanga le utantu ye le nei vaita o taunga tale so fuanga ya wa kele me fai kangwa kurkanga ya nga o le ka avale ayo ngo maua mai ya ko ngwe mo mai masinga me alo fa foi le mo ki wisi masi ya sa lele lava ya pe la na o lo fo ya fa aftai mon mato wa no ya sa lele lava tu langa fo lele o le fo wa ta to ai tau no mai le si ui fo netau sanga ya pole basi na muli fo netau sanga ya awale fenga ye ma lava singa ma tiu te fo i se o tatu watu no ya e moni le sau no anga ya se manu tu langa le o le fainga me alofa yo pe ona e sau no ya ole o pisi masia ia o taimi o fainga me alofa mtulanga fa pena ia pe ole ala foi le wa lai ona a eto fa il pulenga male ale tato falta vale nei manukau ia ona o le campaign le sa fa nga ile masina lente nei a foi ia o a nga tonu le malu se tato tunu ia ma se foi ni se o atunu o su mai foi matala mai au ile tato au nanga o le tulanga le o le cash bonus a matatua le afea nga ile tolu afe ia tulanga fo le ka ko cash bonus ia pe tu ile faitalia ai o tele na ia inga ia o aveale le tulanga le pe mo sina tu pe fo le ngata na mo ta vale fo ia o sina se le ni fo le so ani i tulanga o le fo Christmas im tulanga fa pe Lele, ole kako pongi sina le ko kongi pe aluaka i ka malua ko ya. Ya kusa ole o tulanga le tatu ta vale ele ngata ina pa wa tele ya tatu ta vale o fa pa o maulalo. Ya ai lo o maua male po nesi on top ole o tulanga na so fo ya o e pe ole ala na lai ona ave ele option fo lele e pe te mana o e tu le tu pele ale e fa
cashback reduce ile fai deposit ina ia lo ilalo ia tulanga so o le winga la ofisidi o le tupele le fa o lo o tutongi la vai o ia tulanga le manu ai o fa mama venga ale falta vale a fa pe e a foia te mana o e reduce ile le foia le tulanga o le fai ma deposit ia o pe o le fa mama venga le e a foia e ave ese mai ai fa lai tite fo le payment im tulang fa pena le malo manino le ya le tani o le silio lo no winga ia saunian e manatu ia e fu ia inga fa puto ia le pe ona sauno ina le sunga ia ko so ia sa mai ia lo sunga le mana ia mako ai yuli ya ku lo fina ngalo fa ali le ia o ia fa ia Fofogamua ia pe tulanga na lo o ai foi sto fa le pulenga ma sunga le lipule ina ia fa wa pel campaign ona olo ele ngata ele na tatu watunu e o fa la winki ola fu manga i cashback fu le ona tulanga fu le ile au tilo e pe o le timing nei o le o tausanga olo o le ngata tatu fai mea lo fa ia telefona ia nai tulanga fu ia o mea nai ainga ma nu fu e malalfanga e pe e palasi tonu ia pe o lala na olo mna mi ai se le ni tulanga fa pe ai a fa pe olo tausa ili se sa le fu to amata nei masina ia olo tele tatu stock olo telefo ia le tatu piki apu ia o tatu people mover ia ma se ia tulanga fu SUV wa pe telefona o lo pa uma walalo te mawal SUV ine ya mato le sfuru tolu nga ilunga so a fa pe lo tausa ili so sa ia su mai ba tala mai au ia o ia fo al mato finance ia ine itulanga fo le e babe on fa nga yo ia tausanga ia mai fa no more tali within an hour Fofogamua dele o le to nuala le wala va ve fa yo no so ta ia tuile tu ia e mi se foi ia le tulanga foi le tape de penalty ia wai o nisi e fia le mele le online ai a fa kulo e alula a mele pa le ni foi le fa mai e le ila e le o le fia le menga ia sa le lava ia o le vai tau le telefoni o le ata mai ma tulanga fa pe ia o ia option e fo le mafai ona e so tai mai ia mfai ona vili mai ia fa ile o la application no telefoni ia o le siva enga o ia le mato website ia o le enterprisecars.co.nz o lo mafai ona mawai mato ta vale ia mfai fa ona kiliki le link ngai au ta fa pe te mana o finance ia tulanga o ta vale ia fa pe fo ile ai ia o lo ia ile mato lo toa nei I manukau fa ona su mai ia tato felo ai fo ima ia matato sa vale ia au tiro stato ta vale le lotoa ia o le nei vai tau ia e paua fulele a fa pe la ia lo internet banking ia lo no winga na o le license lava me na mia ona fo ia fa nga yo le o la tal sanga ia fa pe mo na tato ta mama tu matina matu fulele e pe e fuanga ta ia le tulango internet banking ia manisi fo o tulango fa pe ia faiana su mai license ia ma se tolu masina fulele o le bank statement yo pau na me lo na me fo le mo ila to le o internet banking Fofogamua mo falo ia ma lo va tai o le asa o le va ve so ta in toile mano le tu ila tu ia wa te lo le wa umina mana malama ia tonu e tau fa umi pe o ngai wa a makanga kampolo ia o le o mato e tracing e manukau ia ele mfai lava e fisu ngo fia lava le trace a fa pe le tanga I mai papatoi ia pasilo puinui road ia o mato na so mai le anga I manukau ia o le 5 fitu tolu Grace Road in manukau o le mato e trace na pe fa pe lo na mia te su mai ia e pete fai fu na bili mai le lua fitu onu selau lua fitu onu selau ia portato numero bili fu le o le over selau ono tasiono fata sivalu over selau ono tasiono fata sivalu ia fai ona mo mai le sunga le pule ia Terry Kun ia mais fo ile tama ia tau o papo ia malo nei fo ia fata wa to ona nei o Sofia le ia fai ona so tai mai ia fata no fo pe ai ni situlanga o le malamlama ile process matulanga fa pe
Ia, se manu whaafitai lava mo le mātou wa panoa, sawi fui ua iei nei tūlanga fo lele la, ia a list o le ua fo ia ua toi mo taf so ta inga. Ile nei ia whaafitai mo le leiti o Samoa, mo le whailo fo i man whaalau ilo ino le mātou fo i tautua atu i nei manu kau. Ia, o le whaafonga anga si tātou atunu, ia manu ia tele ia fuafuanga e maise la matanga nei vai asu. I lava singa matiu te olo whianga iai, ia whaafitai lava se manu ia fo i toenga o lau tautua le nei asu. Tai, ia, mai ia tasi peo na e sao. No, le sunga ia au kusofia le rei. Tautomala unanga le Enterprise Motor Group I Manukau, 5 feet Great South Road, Manukau City, I Aukilani Saute. Walau ia le ovo le selau ono, tasi ono wha tasi valu, ovo le selau ono, tasi ono wha tasi, ia maravalu. Whaatalo wha tuina I le bitonu au le leia leo Aukilani o papu toile mafuto maiele whalatua ia Juliana a loe vui. Ele noa whanene vaenga, whaatalo wha tuina I melepone, ia masia uso ia Elisala vaenga o la futa umafoi na whaiona tui le neitai au. Le company le Field Rubber Limited. I nai Mahanga Drive. Ia pēna Mahanga. E uso a Mahanga Drive ma Mahanga. Junior Moli, ma lole whaia le whaiva. E langanta I leo mane to whai. Sarah Maumanga, ia po Sarah Maumanga. Ma o tō umalava o le dawa sauri antu ma tua ma abita avale piki mai le whana wa onga e le tu uanyoa onga I le nei fo I a Aoauli. Ole aso ngafula, oi aso ngafua.
hei ho fi le o ka mai lima o le o aku ai ia mau lima io e fa fefenga iau kau au o le lue fo i o si o ulu lato ia umanga o pauanga o mele mwhing wha mi ngoi ringi vei kap ia wale Yesu susa uma aso o aso ia wale lei o aso ia ua kau wha le kongkongu mai fo i tato ia o le metau a whai o le te mafuta me le rivaengo le au ia mano le whai o le whaiva o le a foi o le uso ia DJ Noise DJ Dave ia ma le tumaita ia tofanga meke ma le pese na o le saka mali ia le rei fo i vaengo le au mangkuana le nga fo i le nga maua le laki maua le mea whala kwa maupau i le au o le sa ia whaakali lo la ia leo le makonga ai la kura o kamalenga o fo mai e nga ke whaian mo le meo le mea ang malo vai nga kunga ilanga mea ang sorry wama kua ke le lo whangongo ke le malo le fia ongo ke vai ua le pi ngiur kam a wama kua mua fo le muli lo ioi e hingi so kako e whaia koe ngā kukare e ranga fo ua kakore koe ua le koe ngā mua suasis ua le koe fo i lele kangi o maka i le kai ngafi ua le koe mua o vai le aso le o ngā ranga le kuwa i runga o ngā umu pe ku ko kongo o ngā ia ngā aluala i le kam so o le mea lai kupu a ele vave mai i lau kukare whailunga o ngā ai misi ala o ngā umkis e ke saku ia e kaunko e repeat mai le amakanga o lau kuka a o le mea nganga o whangongoa i ke le la sko le sa sori o la eka ke karikari o fwelele e se maa ngai o se pi ingi o ranga whaarifu ai sa unga maranga whaarifu ia leanga o lenga o io e nga maa le lei ala maa mafukanga mre ri le sa o whai akpo ia o le o whai ar kala al panka o le kala al panka o le ata tautu atu nei me e uina o ona ia o le atu watu pe tu tonu o tātou tino ia ngā ilo le marui maka kusaka ke riri fua a le ka ke re fia fode le mu ia o ngā o mai eira i rei o lau te wetu chori kano whai pusa reti manu e le ngā kara kuka whari ar kuka voi le pia fia whaiki finga e kusa ngā le veloa i runga o le ulo ia ngā nuala ia le wha mali riu solo ia o le mela le o kupu e pe ua vai foi le no farai eling le folinga ngā kako pe e le wai runga o karo e vai ia foi le maloka lo fore muri o le ulo pe ua vai le ulu i le ka foi le awara e si whea kura kala ia kwa mea ngā kupolo kara awana na skonga o le mea ke o fua e ko alua la ua kasi le mea ngā koe awak ai kofu la ua marka awak o ngofo le mo mafaufa o whape po le a lava awa a whape di kaungkao so i fuanga le uka ko i le vai kemlingi e ka kaunga ko wola sefi whakaika inga a whape o le ko kurko o wharko o whinga luenga ko ke whinga luenga o mai kai o le siti e ka kaunga o sao hui le ka ilus fuka alai se Philippine senior ka avali a oi ia ai aver ngā kupe u ka avali a singa e singa au ngā ngai ke whakalaria i langa avali ia ona te lele o le sefi maua le kupe u kore pengsi kasi le ka avali su e ka paka le siti ia o ngawhingo fiera ai walu la skonga au wape po le lava le mea ngau mai le wari ia kusol auri kong mai o le ma sengo fa mangakua ku lava ia ine la me le fa a o ka ko e vali mengi o fali nga o le fali lava e vali au lo ke fu fa malama o fali ele nga kai nga ma o sia ia pei ulava nga pa ko ia le mo le fai ka e ko ile fa malama o fali lai vali nga fali a what so foi fa malama a isi foi fa malama nga ka i 2 mm le ma fia
Yo, o lo karangoa ku whaafai wha malama ia. A ole mea ngā loke ngofo, ole miske lio ngai kia ula skonga. Ke lei loa ia. I siau ka male ia sona monga les. Ia masionga usole ia poe. Ka ilo fui sisi au po ope mo ore un po. Po le ale mea ngā ku ko orua. Ai kofura umarkawan. Ai o whaapera waria. O le whiri mā kiki re wai o le mako driveway. Ia, o lala ua uwanga o whaukuangui. O resi kai me ke rua koe poro ka ere wawala. O la uviri a sa o tow truck. E tau whaakasi anu ka awan. Mamo mori o rupo o where me renga rua plan ke rua oi. A wai ke rua le manga o eo kai kokasi. Wai mau ki ngoa e mua muanga roi se poe. Ia e ngofo e o sko ingo le as. E le me mari. O ke i mea ngale lana kai au. O kaua koe i lunga o le social media. O whape woi ka fiolai. O koe kankoe solo mak. O koe whape. Tele. Le lo pese ser ngi whaasala laumpa. Ai si umaku whaasala laumai. Yang ka wakula ia le polan mea nga o ke ia ngalena. We all want to recycle right, but sometimes it's hard to remember what goes where. So paper, cardboard, cans and tins, in the recycling bin. Be a star. Recycle glass bottles and jars. And recycle plastics 1, 2 and 5. Help keep the planet alive. Let's waste nothing. For more, search Auckland Council recyclable items. Recycle right. It's in your hands. All together, Auckland. A whaialo sa ili se a onga a mata molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani i saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Whai mea alofa I a inga maua I Samoa, e ala I whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, a e piki elo a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe wala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Tasi limoi vatu, amo. Sulu malai iwa miru tani tala o lei Julai. Tolu au ira tu tala iwa I whanoma tala I talonga I le ngana pere tani. Iau temi fwina wa tauna tu ua o ngā le whanau. E ale nanga ia tu ia onga I le nei fo I yaso. A ole me watup. Wala I foa. Faila kamai kalo. Wile le kai. Ki runga kunga I lunga result o le taito o fitu le lena fai o le dupai. Au wai aku. Soli. E se au le. E se ale au le. Sa iri champingi me mara awa fiki. O va pe. Sali. Ia. O ka ngururu ke le fong. O ka ngu sol. Ki kape. E ki akula. Va pe. Au. Ka fio la e le maka o ki o le mere sa. Whakaua o lea se kulanga va pe. O va pe ngia ia ki aula. Tole. Ele ai ari. Ele ai ole. Ole sawa au fo we kongo le top 12 le World Rugby HSBC 7. Ele io Spain io ka fa fa I Dubai. Pa Spain io si la kifa. Ole wo ole temi mo ele tala fa solo pito le la capito to fito Spain. Sa ili champini male awa fiti. Sole. Coffee olai. Fe la isi vai e kokoi. Ele kausanga lengi. Ia mara kausanga fo I fai ngā Spain. O kouri Spain e inko ma fo. Kwa kou le falo alo ai angi usilali. Le falo li me viko me ali Spain.
le sipula vea vea olo oile fa'ato anga ole lupe la lelei ole mo e tau felei ole mongo uolele mau fa'a pepe pepe le basa tele le tava e ua pa e pa e uolele atu isa sa e maona fulu ota muli e umi umu pa auli Vivianga Maya DJ 651 Mawino le divangola Aoauli le pese wa whainga tamo le whai whaiaso na talavantu ia polonga sa lima malai ngai nai hama le tone e langa tofo i lea ia uto malapale mafuto mo le divangola wo whai tunu le lotoa le aonga ale whana ia loka le lau ta vale la ia choisina fa malustino piki mai la to ona piki tamati a onga ile asolua male asolulu o vai aso taitasi ona ki mai lo le o lau leiti o Facebook po le YouTube ale Radio Samoa ile afa o le tolu ile polo kalame o le tuli matangau e o ai fanau ile ngana Samoa awane imisia ile fanau le polo kalame o le tuli matangau male faletua ia Natasha o le saasia ia asolua male asolulu o vai aso taitasi O le R-Dash Travel, o le company numero tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga i Samoa whapea le malanga bai i Samoa i New Zealand Day. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu i valua o wha o o. Tolu i valua o wha o o mo le R-Dash Travel. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā wale lau iloa o le Car for You.
A whai lava ta sa ili sa ta vale, le aise lai sene pe maua le lai sene a o e whaingaluenga tu mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le kafo iona fisosoani mo oe, maua tato cashback pe a mana mia le fisosoani. Ta lofa lava Samoa o a whaile nei o lofa, awa nei ngalo le tato Facebook page le kafo you, pe te su mai le mato tuatu si tolu se lao Kreisa Front Manrewa, pe fraso tai mai le mato telefoni, Ova te lau lolo a fitu whaiva na walu, whawhisili mo en po alofa. So whasei fua. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga. E le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai au na saili. A o lau polo kalame o le vau filifili. Wana o se toi wha manatu. Wana o se toi whangu ia wanga nuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea i ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. Iafi o aso lua ta itasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai muanga ma lau whaasaunga Samoa. Talofa Samoa. Aoauli nei o kaasputi alu, awal suia le ngila ura le kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. O le wa toi iwa malafa midu tonu tale o le tulai. Tolu ia, tale tolu pion tau stimu usola, widantu ia se whaapoponga o tala iwa i whadua le ngana peri tania. Momoi manu ai sau malaya tiai. O se tala wha noa e pe o na maua i le aso na dafi. Ia le maua wei o le soifua o se tasi o ali i talavo. E a onga i se tasi o kolisi tonu o au kilani i sautanei. I se whalawalawa tau ta vale na tula i maile pe tusa o le tau le fitu i le tai awa na nafi. I le lipoti e pe ona o whaitau o tia i le awo i le divaing o le awo. O le whalawalawa tau ta vale na whapeleo na tula i mai i nā i le awala lea o Hyperon Drive. I le pi tonu ule o Renwick Park. I le tai au na dafi pe tusa leo le tau le fitu i le tai au. Sa whapeleo na poloka i le awala. Ia na anga i atiai ia le ambulance. Ia po le hato hone St. John's. Ma whapelea o na tonga fiti ai se tasi. O le pāsese. O le isi. O le na ta ua ma wha mau nia mai lava i le tai au na dafi. Ia le maa wai o lona soifua. O le ua mali, o se ali i talavou. E le nganta i le lei to tonu o le aonga. Ai whapea fo i le tale nia, i le tūlanga tau ta alonga. E i fo le whaamtalanga na uwha alonga ai pe longa tala i e le aso nafi. O le nei le fuafuanga ai e malona ainga. A ulia le tausanga fo. O na whapea leo na malanga antuai i Australia. Ia wa lava le sa ili ngā manu ia le nganta i le tūlanga tau wa onga ai misilama ia le whaunga i nau tāle ni e pei o na wha manu ia mai ai ia le li ia i tātou. O na una fole mau whapea o tupulanga tala vau lewa ia i le vaitaimile nei e se le wha i te te ngata. E le ngata wa sawa fiso ta inga wha ni o na pō o lo o whapea leo na fiso ta iai i lātou. Ai ua whaingo fie ona maua ia mo meo o ta vale e fe malanga ia i lato leala e pe ona ta o mai le lipoti e le ai mo se fai no le ta vale e fua ia le fa mtalanga pe ona o mai anta e pita yane o le li i sa fa pe le ona no fo ile no fo o le pasisi o ia le na o le na ma wai lona soifu fa mi se anto ile nga ngole tu ni a inga o wo mai masan ia ona o le wha la ve mantu ia he pe ona tu mai le aso nafi aso sa ele nganto le aso sa le tu la mai le tai au po ai o le aso mua fo i o le masina le nei o le masina o te sema ia ona no fo le mo fa pe ana o le ta ma o le to mai titi fa mata o le aso la ngona e o mai i lea tai. O lea ua tu lata toea o seanga tu ua lea aunga. Ioi, toea o nei
ia masalo se aso nei vai aso tu ua le aonga. O le ua maua le tala fia. Maua le avanoa, isi itia i lunga le tūlanga. O le fa i laina o le taleni, e pe ona fo ina mai e le li. Ia o tele mai loa e le uta ua mai le li, poti le i maa ua fuis fa mtalanga. Ia po le ale tūlanga. A o le ale mafuanga, na la iona i lunga o le awal tele le awali ia, i leo teimi o le taiau. Ai na au se tuwa lanu, tu ina antu yo au tafa o le tamama o le tina, ai maise ia le whanau pa tūpulanga televau. To e luas fulu wha aso kirisi masi tātou. Ai e a matalawa, ia le maa sina muli o le tausanga, i lea wha alavelave mātu iau. O lea, tautua nā mā tātou mātua. A wā ne i o tātou whaatala le. Ia pe tātou te pai e fo i le sitei. Ma tongi le ti le ki o le taavale. I le whana, oso kua e miskako whang susunga. Oso kua whalo o loa e miskako whalau. Ma aua ne i tu ua tamaiti. E o ai lava o ai lava. A le whako au mai de keimi reo le kaya. Ia po o le taimi o le vaveau. A whaina tango fia le ava malos. O lona winga. Ia o le da. A u te whai atu. Talo whai si ainga. O le a loi manta maling. Male wha no. Male wha vau vau. Ia le kirisi masi leo tantou sauni au tuye. A whai o nei te whape mai le nei Aoauli o e nei te mawhatia i le ama. Mana tuane si ainga le iau talo sang. Mana tuane ia sia antali. Ia tantou talo sanga. Wa fianga mai le Natural Brothers i le nei vaenga o le Aoauli le pese ua whaingo ina. La lupe ua leolo. E ui le whaingata Pei o se sala a se pangota Tuku fesilia i pe aisea Le o ti o se tui ina tinga La urupe ua leolo Ua mafuli le la am safa a paolo Le pale ua le so Motu le fa aso Ai pule lava o ele atu Luwali isi yelo fa mai o vai vai Fiu e fava senga o nei tinga o ya Ua moa tule sa taula ya yo le va ai Atua o bona le de ipu o winu ai Mai mau pe ana ma fai na toe liu le tai Lo leo ma lau kitara se yo toe fa lo ngota si Ui i leo te loa ua e fai pese a ile lani Ai o no lo misia o oi e mafua i lo tani Fa afeta i manui a le nei ua o sapai I le tale ni sa e fina ua o sapi Ma pui e le a ai o anganga Tofa o e manui a la malanga E ui le whaingata Pei o se sala a se pangota Tua fesilia i pe aisea Me o ti o se tui ina tinga La urupe ua leo Ua mafuli le la absafa a pao Le pale ua le so Motu le fa aso Ai pule lava o ele atu botu Ki o tie o filo tui Tuunga mau Fe elo manu Ai se awe ave ai le safai maa Lesa mawai le fia i lo umei tu Lesa fatari a webanga ipo Tinga lava lo leanga ai le manolo Aua ia fafanga ipo mafautuanga Tama o omisi a le tatua mafutanga Ai famanga loa i so vai si fati wa sala Tafi malala malanga maua sono foa Imana tua pea we italo sama Silonga ua umanava E ui lava o se kou whau ke roa sa whaki e ki e kau E au sama le ku vai Whai la ku yama Whasenga ku rau mu foi pule whai ko a kasi at si esi Ora wilo ai whare u koru fu e mare po o si ala kou Pasi whai me u ka rare mali i o lang
Wa e mo le ui le sa Wa mangoko le mafuali Ma ua whango ele ele ai e kuwasa Rangi ai whingao Mea ua e lau whakau kainga Ua kongi sa fo i rongo nganu Ua le mumusi au la mepa Ka rofa i le ka mafukanga ua au o mangua ua mala Ua saukia ai o paongo ma whare kalakala i o mawhakianga Ua mumuku vangu maala o le la ai le makuroi maka o mo onga lingi i o langa Peanga ma whai unga koe a maka Pai maru e peanga o se aka ai se koe kila I le amakanga ka fia koe kilo aku si au pau au whakma se o langa kala I kere ai ma o lo fisiki so ua ave se ai o ni koe maka Whakma ngalo lau lea kala Kere i o peke i kasi kama o peke ma O fau wanga sa ka wairo nge i o langa O lau ka lengi maunga ruenga o ke wha suru ni mala malama I o mo se se roa ake piko ko Ka ua ki ala mea whai maro Ai sau pea ya sia o masia o whanga Pea mako o koe e ui le whai ngata Me o se sala a se pangota Tō whesiri ai pe asea Le o ti o se tui na tinga Lau rupe ua leo Ua mafuri le lau sa wha apao Le pale ua le so Motu le wha aso Ai pule lava o ele a tuko In this update, Ukraine and Russia could be edging closer to a peace deal, but not without some struggle. UK Iran's President Volodymyr Zelensky hinting he'd temporarily cede territory to Russia if the whole country's invited into NATO. Former UK Defence Attaché in Moscow, John Foreman, says NATO's always been Russia's red line, and President Vladimir Putin could find it difficult to sell gaining some land as a win. He says the war began because Putin believes Ukraine is part of Russia. So whether it's actually NATO, or whether it's a selection of NATO countries to provide security guarantees to Ukraine in that peace deal, would that be acceptable? I think we'll have to see. I think we've got a long way to go. A Te Puke kiwi fruit labour supply company has been penalised $100,000 for underpaying employees. Assad Horticulture Limited workers were temporary visa holders and owed $40,000 in holiday pay. It's since been paid and back in arrears and is now in liquidation. The Employment Relations Authority also ordered it to pay a $70,000 penalty for breaching employment standards. Its director will pay an additional $30,000. Adding swimming lessons at schools is likely to challenge already stretched teachers. Water Safety New Zealand says a more standardised approach would help push down drowning rates long term. The Auckland Primary Principals Association says it's a nice idea, but will just take more time out of the day. President Carl Brewerton says for a consistent approach, every school would need a pool or one nearby. As we know, schools have been slowly removing their swimming pools simply because of the running costs and the maintenance required to keep them operational. The government's considering having its own satellite in space. Consultations underway on achieving the national mission by 2030. The government signalled it wants a satellite to collect data and demonstrate our space sector's capability. Physics professor Richard Easter says we have a great shot at achieving it than other smaller countries. Completely unexpectedly, New Zealand is a huge player in the space industry as a result of Rocket Lab. And that's not something that you would have necessarily guessed 15 years ago. And that's your update. To sport, and it's back to the future for the New South Wales men's State of Origin side, with Laurie Daly appointed as coach on a 2-year deal. The league legend previously coached the Blues from 2013 to 2017, winning the title in 2014 to end an 8-year Queensland stronghold. Daly believes he's a changed coach in person since his last stint, which ended in him being sacked. You'd like to think so. I'd like to think I'm a better coach. I'd like to think I've learned a lot. Never thought I'd have the opportunity again, but it's come about, so I've accepted and we move forward. And the Silver Ferns test calendar could be about to get a monumental shake-up from World Netball. A leaked prospectus has revealed plans are afoot for World Cups to be held every 2 years from 2027, with a new Continental Cup also to be held biennially. And that's your update.
le dawa whafunga le tino swapu pongana tātou tala I vei whanua tala I tā longa o le rīwainga o le Aoauli. O le whamiru tu te nilingi tulai tonu o le wenga ni le tātou tala o le tau le sola poana ni mala soa tai au. O le tumidei o lewa toi sulu mātango fia mai awa o le la I manu kau nei. Mo au kilani whamai. Ea, e langi le leia tulawa le tau tumidei se o lia le poana nei. O le mawhanawhana, ia po o le vevela fo I lua se fulu lima tikeri. O le manu I le poana nei se fulu lima tikeri ngoto le la I le lus fulfitu minute te ai le valu I le poana nei. O le venga mala soan tai au o sone le la I le toyono minute le tulai ono I le tai au. O winga o le tau e langi le lei ma savili angi mai le tu I ma tu. Fia lono langi mai teimi o le Aoauli. Tulangarai pia o le iei winga o le tau le rifo I vainga o le Aoauli. O le asonga fua le nei le aso lua o le nei masina o te sema. E pia o le tātou o lia I le lofa. Ia maleanga le leilava o le tampa au ilunga. Tala vran toim wha manua tu mantua langa te leo le whana wa onga. Tala tamaiti wa ili fuspau. Ia tonu le whale sui o fua onga sānu mai mo le tātou por kalame o silva tali ile a fo le tolu. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Right now, whooping cough is on the rise in Aotearoa. It is a serious and sometimes deadly illness, especially for babies too young to be vaccinated.
In fact, over half of infected babies under 12 months will end up in hospital. And sadly, some may not survive. So, if you're planning to visit whānau or friends with babies this summer, especially newborns, make sure you're up to date with your whooping cough immunisation at least 2 weeks before seeing them. This will greatly reduce the chances of passing it on to the precious little ones. And of course, if you have a cough or are feeling a little under the weather, save those baby cuddles for another day. Let's protect our most valuable taonga. Immunise. Talk to your trusted healthcare professional today. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive i Manukau, pole telefoni oiva lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars, umalole keisile Omega Cars. Isilia mala se lau fala oloa I Samoa mawhai ona whaanga ile talofa voucher mo whaatanga alu a inga. Ele atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau no I telefoni maolo e whaanga ile talofa voucher e whai e ile whaatau. E mawhai fui ona tungi e tua ile cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa ile www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga I Samoa. Mo nisi whaamtalanga vala umaile o lua tasi o valu tolu lua tolu pole info@pacific40.com. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi no valu wha fitulua. Po le olua tasi no valu fitulua tolu o. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Lewa sfulu tasi bidu tautai neling tulai tolu tantu o sesian tu le tautoma la udanga le sungaya victim le tai world yona la ilua ile pito do o tara ia po ani fama avenga ia o fini biano for grisi masi wala tu sound ia talo victim malo nga lu ia talo fa tu la sunga se mandu malo la sa I malo fito tu tu la sunga ia papa ya vuna fa talo fa fo le pe mo no Samoa nei tatu ase sino peana fa mafuta mai tono mota malawa nei tura le uli malo la mo sa I maruta wa te o fe fa nei muru ya ro uli ya fe sing asalla ia vai singa vai ingua singa vai maduru e fa susu e fa o ko asalla te mine di se o man ciao le ya o Victor ya u te toi fa la te fu tu ngase Victor ai malo le o sai malo le fa malo ai wa kilinga malo o le wa ka ko ye le masino te se ma so de mero ye soro pe fa ko ringa lo malo si so man ia ne bo meu po pe ngo di ma pasenga ke mi ro su pasenga o le ale ko inga fa la au le ke fa nga inga Victor ka mo venga o le meta ia ko ke fuka ngo fi fuala au lang pingi ki marko mama iso oso ia e malo si malo le tautu au teilo o na la vai pisi tanto au nanga ele nganta ina ile tolanga fata ia I le pi o ngale le pi koma ia sa le o se man wa temi nei fa singa pisi o tatou an malu fala tenu le mai suite ia pa o ta vale le fai fora to fu seve sa fai mai le fa ke gaming e mongore e o me foi ngisi fufuanga o kemi le yang I se manu to pe fo ia pa ta vale va pe ngai fu ta fonga le inga in le fo ia ole nei tau sanga ia temi le lava nei fi pa fa lu ta vale fa ke le fa ke temi nei o tola ia temi fai le fufuanga ale atoa inga ngisi me ko pole ia ka kwa o suru adu ma dia leva ia le ia si au mai tanto fa bito e pe ona amtalia le fa ngol na va ia so tu na ia tu o mai le ia so fu ia fa tai se mon mato no amata tu le tato pompesini le catex ia o le tato pesini o li matasi do lua tala fa su sene ia ka ko tisoro tala fitu su sene man tu ona sene to sia pe pe tu sa I tato pam ngata fo de Apple catex ia pole e point ia swipe kona tato fare lo mo ala ono sene discount
ngata fole e fa ngai na fo tato pamule after pay pape so after pay tu fa tu malosa ile tato pope sene ngata fole fonkesi ole LPG a pe ngai fa inko paki wale ale inga fento we fio fonkesi ile lua so fitu tal tongia ya so fo man malo man leva so sunga Aaron ole fa man ina maltato vauta se lauta la i tato pope sene yo tu fa tu malosa ile tato pambu me telefoni ole lua tasi ole olu ono lua tasi fa tasi ia afa pena e te usu mai e tato pamu ia tu lalu swafa ngata foi la no numero ia tanga va foi tona tato se ia te man malo se sivata se lautara tu fa te malo sa il tato pompe sini ole tato farisinia ile tu atu si tasi di matolu stamaki road afa pena fia failo fu service ia vili mai ia pete suma foi tato ile tato farisinia afa pela ngai fia fu service ia fa follow transmission service e tulanga na titulanga iai ia wa fo fa inga fo ole leita sanga fia rifilo ta vale do inisi maulunga tole inisi maulunga fa fa matu so swani at o taftu na itato tau istau ta ngai fo malau fa sona wa iai yo pole leaf or lowing your snoko fa pia tato ngata frata to pupa sia po pampa i mo tato pick up ya tato flares tato canopy refract tato roof rails fa pi ile tato farisinia fa pe ni me fali tono lo sa yo tono fafu ia nanga na tato farisinia mo ia fa pe na ito se fali to avelo ta vale ia sumai ia pe mai falo ta vale ile tato farisinia ol pe pole warn ia pe ko tato no warn duas utala pe pole warn ka pe fa funga lunga nei lunga tato le tio Samoa fa pe na ito se ta vale lo fa tawina tato ta vale fo ta vale tuai felo filinga afa pentau se SUV car so mata SUV car so to minivan tato small car hypercar ngata fo tato pick up wa for Ranger Hilux malnisa no umana lifa mandaya failo filinga i tato fata vale mo fo lo respect e pete fata wina so sta vale la ma ia matou afa pela te su mai pete vara me fe matu numero o iva lo fitu fa to luo o iva lo fitu fa to luo o mi fo tasi fa siria lo Samoa so swani mo na tulanga ole tato farpa ole tasi fitu suru peto o tara o tato pa tuai pa fo fe filinga ngata fo tato seki me kuio au le fa ma na ia la ta vale fa ila to ila ta vale ia le fa inga fo ole nei tau sanga ava pe fi apalai to tongi vai aso do suta la te tongia ia tato peni o tato pemina matana o tato seki me kuio amata masai sulima se pa le lua sulu mal lua sulu ngai dunga ia mo tato ta vale po ava pe to fi apalai lo la sina ta vale to ma singa pen statement apalai so seki me kuio me il tato fal pa ava pe fo so seki me kuio tuai po nyau po tuai ma o fe tue i to mia tari fo tato le tue in ia fai fo la we alignment ia pok me la we ia la we alignment ile tato fal pa ia po o fe tato farisinia lo mo tato pa marta sa to tasi to lo to lima se plan level o mo tato fa pena ka usui pa o fo willi pe tau lifi te lunga sa sia sumai tata no fo ni alo sa mo lava fo to mai ia imea tau pa o ta vale ole tato fa pa lingi mal panta we pe sia fa pena te sumai tata no fo ni alo sa mo so san mo na tulanga sa vale ne va le fo winter Hilux lo fa su valu to sanga ali atoto fa pena tau so fo willi lo eta to fo willi fo pena na la o mantemele lo fa lo tolu to sanga ia ole me telefoni ole oiva lo fitu tasi to tolu to o iva lo fitu tasi to o mi fo tasi ia rafsidia lo Samoa so san mo so tulanga lava ia mo temene fa taisi mo mo to no fa lava ia so fo mai mangia so fo ia le sunga ia Victor vela mo ia ma fonga tamu mo le totomo nanga na Alitaia World and Auto Limited Yona la la lua inai o Tara tasi lunga o Istamaki tasi lunga o Beach Road. Le yalo walu vo ile suise vai o lau ta vale. Ile malo si yo lo fa vili pau. Ile malo fa tau tala le ta vale sto ina masilo matu. Isa nga wenga lo vergi kausanga. Ole la uma. Malo anjulu so ya misi mal to ya Faith Samuel. Ole lo ma futo mele di vai ngola o le ta to pol kala mi tomi tinta lofa pa mai o to sa ya onga po na sa e hiv vai le fa balu le ya so fu ya le sa do bai ya to no il fale sui o fu onga fa sina me ai fa sa koma sa do bai o lo wa don ne to o lo ngo to no le ta to se to lu vai ya so le pol kala me o silma tali el fanda
Ia ona malolo le. E fai lor ki si masi ia malolo an toi level tanto polo kalam. Se toi ha ele le ia onga. Ia onga koe e fu leo ka ko. Ole ka ko polo kalame. Langalongi de malo si le forkeki le Fina's Delight. Se mo ye keki o aso fandau. Ma fai poiponga e langa toi leo le tanto fale o fule. Mo fai go in now le Uncle's Prince. UNKOZ. PRINTZ. E te maua lunga o le Facebook, o le Instagram, whapea foi, ia le TikTok. E mwhaiuna print ai, ia mi tiafu, o fu mawhana whana, ia maso usko i ngā mea lawa e mwhaiunga print, anga i lunga i nai te mata matai. Sao ka tuu au, malo, kuten tang, i kuten Morgan. Leu so ia sene kuanta sene ma le lantou vahenga, ia malo lawa le whaiula whaiva. Leu so ia pati po le fionga ia teitum le fali intini ai pap toi tuat. Ka lo siele i alu waku fo i muli pola e wha ma i maura o kai melengi ia so teito kuri alu e vai kamiki a onga ruku ua. Baby, lomaki! Hey, hey! Ua nandure arami, savalege mena veve. Noise!
Kanga mai le malo fiti le rivang o la woli da wolus fully mamidu to te le July tolu ya mai ya DJ Noise fa telephone to ya Steve Yoza ela ngate leo hete yo vaenga ya ma o ile sile lunga I o to mo le fa tsa simele di vaenga o le woli fa mai le tal ai le o dan tul pol kala me le fa na o le 10 million o le o yai ia mo meo tayala e pui pui ai le pepesi mai o le meka o le blue bird flu o le na moa I moa I se tasio fa to anga mo ia po se tasio ba mo o lo fa fa le I me ta o moa ma la to fua mo ina I le atu o tago o se tasio fa to anga mo ina I o tago o le o ye nei ia pui puinga e tau fia le fi avea I o moa mafua moa I lea wha atoanga. Ina ua wha maunia mai en siaki sa whai. Ia cetasio strain o le avian influenza o lea a fiai ia mene I o moa. Ua o fo I moa ua makua o ye le pefu. Io o ke le iloa ye po le anko inga furure mawai anga yaka komo. O te mata tua stasio tau sanga I samo. Ngā la vivea koe male makola fumo, ko au wa aia lengi moa. Kuku wā e vai a kunga, pio le alu voi le lagakala e kifa. Ko sa e la a kuranga vale, kifa maraka makau, anga varaka makau pakakuro e lano mare moa, ia usuro mare pese voi le, ina e sa wia e te halu. Ia e mua muatu. O longa winga, ia o le temini, o le sina vaenga o le ua pepesi le nei vai taini. E le ngakara idea. E re ngaka I ngā ka ko wha mai mo. Haurisi me maari e leo te whai tau tua I lunga I. Whai mai. O le a sau mai kau I ngā I lo mau ta po o lau lau. O e kau wha le kongu leo aku alango I ua aku I le vai keimiringi. Nio. I re ngā oi. Angai fo I sao lau kari I oe wa kele lang. Whai mai. O le tau o le nei tau sanga. Ua matua I feso soani maa lo silea. O le tau o le mawhanawhana, ia ma le humidity. Mawhanawhana, e a ngai mai le vaitau o le tau o le vaitamine o le vevela. Lea ua mafuai, o na matua tele ia mo meo lango I o whewa I le vaitamine. Ia, a whaila e mawhanawhana le spring. O lono winga, o le ama kua kele le meka o le lango. O longa winga la, wha I keke. Wha I keke ka kou. Inga nge ke iu e wha le kongu. Onga o se lango. Wha I tete le mole meo le talanoa. Wha I tete le mole meo le ifalada. Ia ma. Nge I ke ia ua paka o se lango pe paka o se lango. Ia abakul whale mai e wha mai. Ka alo whai. O la waku o ia. Ua whai le whinga ngalo lango. Ai le o longa loko. Simulator 651 Lion, this collaborator. Someone left hook, coming to my data. Eastside P-Town 5024 click. Creekside shout out to my brotherhood, I'm homesick. But you know this, you got me singing la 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 ta ta la la la. Magnetizing, so fancy with the hook. Bamba do the down. He got me in the fields in the morning, be with you controlling. Glamour is eye catching me, girl, I'm falling. But it's stalling, still got me singing ta la la ta ta la la la.
Woman, those eyes got the fuse all over your face, speaking your body language, cause they feeling the same. Come to a little closer. Pick up your voice for me, put out the fires, getting hotter up in here. We can't cooperate, someone you can't disappear. Oh no, nobody's in the chance, get your right, cause you are mine. One and only one in the area. Where no lion, watch it. Radio Samoa, kasilima ivokuru amo. Whawiwhanga mai a wino le divaingo le uli le walua minuto te ne le afo le tolu toe whaatalo whaatoi mātua. E langa te leo le whana wa onga rautu wa onga le dia wuli talo. Kuta mai tio a mai o tau. E a mai le a onga i le dia so sa e a onga po le sa e no fo le whane. Na mai le whai ungo le via so sa e lotu. Ia pe sa e lotu fo i le tau whane. E a le le. Whanoi pe ma whaiona e wala au mai le tātou polo kalame. Le ni Aouli mantango fio la so fula so lua le di masino te sema lua fe lua fa. Ja, mafanyona e wala mai an tomiti ile tolu fitu tasi lima i tolu fitu tasi lima i tolu dan wa talantu mo tolu fanau le di vainga ole Aouli. Ja, antono le sa pisi o tolu fa ungal venga so ali tomiti ai talo sia na mawalo malos e te fa malos e tuile lotu ale ole sto nai ya pole sa fo iana na. Le toto na ile shafa. Mama fa pe mama. Ja, lele. Wala mai fa sta tala ile tolu fitu tasi lima i tolu. Ole fa unga le son sim vai tuni. Ole na amatali ile tamu sangol HSBC 7s lua filu fa. Ole na fa ye oi Dubai. Ja, le na fa nga solo fa unga le yaso. Ele I awaile awale manu sa mo. Ja, ona ole wa pa uma ilalo na tulanga. Pitai, ala fa peona awi antu le tamasanga le Oceania, to so e mai so na wala e faia lea I Solomona ile vaia so fo. Ai ona mali fo io le tito fitu li to le fa ngol vea so tene. Fa si leva. Fa to a to champagne ale ole au tito fitu, ale to o fiti la le na champagne. Ai e malisi mea na tupu. E yai malisi mea le na tupu. E yai le au la kapi. O le fonto anto e ofientu le to tonu o le top 12 o le HSBC 7s. Ofientu le tamasanga mua po le vai mua ni tomiti. A o lea, mo le taimi mua I le tala whaasolo pito le aula kapilea a le antunulea. O lea na sa ili champini ai, ma le awa fiti. O le fesilira, o ai le antunu upo le aula kapite I to fitu. Lea na final, pena sa ili champini ma fiti, ile whae unga le vai sone. O aile tunu upo o aile au te to fitu lena sa ilia le champini mafiti I tu pai le fai unga le version teni. So meltali e vala mai tolu fitu tasi lima I tolu lo abro en tu e longo tonu le sei lua tanto fai longa fo le fai unga le neve yaso le fai longa le Fina's Delights ya Malaysia tanto fai longa o sound le Uncle's Prince. Solo se fai na vamos ile olanga fa Samoa sa Hawaii
pulu popo ha o misi o kafa anga kama le ka mui mui ma le ola fai kala le loko le anga e mafua le kaula malama fa kata pai kala fa kupu fela ula wai pula fasi e sia su e su e bebes wa anga e fai fa manga yo ke le fai ki o si au kaleni ko sa me la o ia Matia Junior vai lua ma le pese le a to e elefane o le wuto lus fullo mi duta na talo le tula fanta mi tina utala to le mo oe em faiona e vala mo ye le tolu fitu ta si lima i tolu polo galame sili matali mo le ya songa fua lango languina e le Fina's Delights ma le Uncle Sprint sa o le wata si melta to ya Amy talo for Amy fala vosteo manu o ama yo ma due ka sai ia sa e alu le ongal dia songa fu Diare. Wala to mi sa vile o ngali. Tama ko si fima ko ako poku e si. Si firko poku si fiko ke sima. Ie. Ile si poku. Oh, aia. Tiri doe lo faya onga. Ui kiri no e no faya onga. Ia, ngala. E mama fa ke sima ngofo. Ie. O ia mama. Ia, lele. O le aso wa i tono tau potu tuai. Mua kau yengi mea o wha de kongu. O le aso wa inga tono le potu fo. Le ilevanga koe whafau. O ye le ilevanga koe whafau. Le poku kuai po le poku fo. Poku kuai. Poku kuai. Oh, ye le lo pola e ave loka yo. E tu wa fel tu wa? Week 10. Week 10. Week 10. Ja, maar zijn wel eens voetbal en toe. Wow. Ia. Nele. Ia? Atu tu valu December. Aso sfulu male va. Si o ki lo ku lunga ya. Ole aso lu umal va aso le on tu. Lele. Ngai lu lo ku nga fili. O mako sapa. O yo le sto na ya lele. Ngai alu la le lo ku de sapa. Ole al matu la ngai. Ia, o le a le mea sa whaile a o ngasa? Ma whai mako whesiri o le Bible. Ia, o le a le whesiri sa whai? O whesiri whai ngā whi. Ia, e pei ole? O e ngā tā papa mai si mea. Tole, e mo? Ioi. E rei su ia ko whesiri? Whesiri mea bo me ki lai. O, ai a o tau ia mantu. Le fai pe mo come kila ki ia le la ko pe ko si o inda le pampa Ose o ai na finu ai
Ika ilu mala tomani. Ia, lele, yo vai le ngofi. Ye. O te mala fa tua? Apre apo. Ia, o le tamau Yesu? O Stefa. Ia, a o ai le tamau tanto uma? Le atua. Ia, ngā kongo, shit. Ka ke mo ingia makali siringa, Ye. Lele, ei mi on se merunga lenda. Talofa? Talofa king se manu. King tau wa haua. Pulu manaka. Ia, me naka makalevu. O amo o eri mika. Lewa we fa fly. Ia, ngai whingan wangang. Le ai, o le aso maralongi fa mo fe auma, fa mo le mixtape o le neko sanga. Lele, ia, o halau me sa whiringi, aso koari mika o le wala a kārefa. Ai re kala fa ring me fa ye ngau mixtape le fa. Alo le ko sanga fa. O hawhia lai umarka mixtape. Se uma se velisa. Ia, lele, ia awangi ngalong ka umaya o ki mi release ar kam Ia. Ngai loko nga whiri mika. I sa loko ngafi. O le ia le maku o la unga mika. Ole, what you call it, the light, ole malamalama, arise and shine, for everyone has come. Ole ngari amakale launga. Ma naia, ole fole me tupu masina nei limi. Aso masingo tisema. Ne aso lea? Masingo tisema. Ia, ole masingo tisema, ole ane me ka ua le kupu le masino tisema. Kere, no, boku si mas. Orgi ia le ngā kongu wāri ia mika lelei on semelina. O ai lea tu no lea na whaino mawhiti i le teimi mua la tu talafa salopito whamole mole e. Ai lo o New Zealand. New Zealand o ka lo whai. O New Zealand ngā paka e le au ngā pā o fwoi lele pi whaangiva. Ai lo o Spain la. E mo i rau kana? E fisu ia lautat. Le ai. Mana ia whawhetai. Lele kere o iri e. Ia lele whaatai mo le tat. O au me ngana elwe wharingi e fiafi. O lea kōku ka ngarawe. Le la whau ngā bea ai le sa whau ngā konga. Ia. O lea kōku ngā iri sa. O le sapasui. Ia. Malaia. Saumangi. Wala. Tupo oxtail. Ia. Makalo. Umu kalo. Ia. Ngai e se kuka nganga e usosoangi le whaingari e. Le ai. O e ia ngai e hano. Le sauma le extravaganza. Ui, ia. Makosiwa. Ngā mai le kou extravaganza bonanza. Kua kumuia, mangai ai. Ia, e ke le skou se rengi ngamo? Le ai. Ia, e li ke rengi kanga lafongi lako se ring. Palofa e kameki. Oi, ia. E kule amakua ia. Ui, e whai e loto whaitaria. Ia, ngā maua umalakanga o kakosi. Ia. Ma, nei, o le stala alutina amal tau ainga iau. Kongai e mangai a kulo si wanga o le tika meki. Ia, o le haila lau whailonga ngā mauari e. Ngā awe o le mektano le vai ngā piri. Le ai, ngā koe fo i mai ngā whailoa mako sa pa tere whaingi mea. Ia le ngā kua le rok. Ia, ngā fo i ngā mawhar kokonga. Ia, le le. Wa i kia ngalo le loku mea aia emi. A lofa tele antu masalo stemi e lo te mouse o ta i antu ia le. Le Finas Delights mala Uncle Sprint ia oi. E wa o le man malo le vansu jeni. A lofa tele antu fa teile wala au mai mika. O ai leanga pingi mawhiki le vai ungo le vesu. O le awaka le a kongu o tō walu. O tō walu? I. E mo i rau kara? E mo ia. Son. O i ranga maru? Ke re do. I ke re do. Ia ranga renga. Se do. Ia. E po piki e poso valo le mak. Ranga renga e alu lok ari mika. I. Ia, lele. O halaka me ngana fa? E whai lo mixtape. O aso sale pai lo mixtape le pese lok.
Oi le pese ma ngayari mika. Ia le rei. Alo fa ko inga malo makua fa taini fa mai. Oro. Ia wara lei manu ko Christmas. Ia fa pe nga fu. Io ia nga. Tomati se tanto wil pol kana pele o le 5 minutes. Tani mai. Ia onda fa mantu le on tanto pol kana. Le ding je viola sunga fu fa tangen to le Venus Delights. Ma wai ke ke wan so fa nou fa i ponga. So swa mo na lo man wai lo on Facebook ta ilalo PPTelo. PHI and against Delights ia po le Uncle's Prince. E ma wai mi tiafu. E ma faina tu wai lo mai so se ku ngai ngo so ku nga haka. Na lo one way lo on Facebook ta ilalo Uncle's Prince. UNKOZ PRINTZ. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Have you ever been lost? If you travel to another country for the first time, getting lost can be very frustrating and discouraging. Imagine you've just come to London, England, and you want to go to a certain place in that city. A map of London would show you how to get there. But what if you had the wrong map? What if your map said London, but it was actually a map of Tokyo, Japan? Can you imagine your frustration in trying to get where you want to go in London when all the time you're following the map of Tokyo? You could work on your driving skills and concentration, try harder, drive faster, but that would only get you to the wrong place faster. You might even change your attitude and think more positively, but you'd still be lost. Being polite and kind to other drivers and pedestrians along the way would not get you there either, because none of these things you do can change the fact that you have the wrong map. But that's the frustrating situation we often face in life. We keep looking for success, satisfaction, and love in all the wrong places because we don't have the right map. We keep going down dead-end roads that lead us nowhere, and we waste much of our life getting lost and making painful mistakes that really cost us because we don't know how to get where we want to go. But the saddest thing of all is that the right map has been there all the time. We just didn't use it. In fact, the maker of the right map also came as our personal guide to show us what we're looking for. Jesus said, "I'm the way to true life. Follow me and I'll lead you where you need and want to go. I know this land and territory called life. And I also know how to keep you from going where you don't want to go. Just trust me. I guarantee that if you follow my way, you'll find the good life and security you've been looking for." So why not ask Jesus to start leading you today? Isn't it finally time to stop going down those dead-end roads and start following the right map of life? You'll even have your own personal guide every day. Just think a minute. Oh
Vessel Peace Shampoo, Father Vaulo, of Antolongan, Twile, Polgalamina, I think a minute. Letting for Ivang on a Fiafia, Polgalame of Silvatali, Molefana will read for Yasong for Tomati of the Telemafu to my, but they to Matua, Le Favro in the fall, the Tiny, Evala Mayena, Yalom Fana, Lema to Polgalame, officially Matali, all have a pound to Molavro, Tanto to Mav Tyler, Stoffiel, Ledivayaso, Malona, so for Riley. By Sophia, I will find Mail the Yasong of Fua. Allo so swan il fringo le kuka te pena ino le fale fuluino I po le fringo le tanga mea ia po le mo ino le vau po le fuluina o le taval yo ale le ia le kamanga e mo ala mea no for Christmas antomite alo te lan to mo tofilo ele stof tomaiti manuia le nei afiafi Wana fai ona awina atu le polokalame ale Aoauli ma Fofogamua. Ona o le lango malosi ale Galaxy Childcare. Vili mai loa le o lua tasi o valutolu. Lua fitu, lua iwa fitu. E resitala aila o walo. Ole Jamie Lunga Wanchi Lunga Toy Fitu Miruto Natale Ole Tula e fa Samoa wa tolunga tu ina mala tomo e le ria so nga fuala so lu le masino te sema ya ta Lucia ya Samoa se afu. Ia sau aka, io e aka foi le maua fua ele anu sau kupe, e wangai ola mai lau kere fongi le wifi il kokua oi, wa oi ne pe o ngai lau ka mo pop. Ya ai manu ia tele le nei ia fiafi mangalo so leo lau titi fai tama fai loa ila so antau le lofo le tua o leo sau di mai ia pese ta le a tau sa vea, ya mala Aouli Isaac Baunga. Ja, faile tau tufanga fuala au le nei fiafi. Alofa tele antu, manuia le po, oile fiafi, soifua. Wacamai ole palesa, le gerisimasi, wow ia, darling waisola. Fatia ya payatu ya tewetia manua wa pepese maka betai le mesia wa mana mai tatu haleluya maosana wa fana mai singa misialanga olinga legerisi ole taimilea te mafutai malaumana mea and relate.